ka go rialo motheletši re a leboga ntle le go senya sebaka ka kapa radio a ba re go monate ba re dilo di apere tshiamo e fela ka mafaratlhatlheng ka mo a ke bone gabotseng gore ke bone ka mo mafaratlhatlheng ka mo ga ke bone gabotse a re bone kakapa gane bjale ke dilo mantši ke dilo maga a bjale di nametse mmila bjale aowa re a leboga ba gešo a ke tšee sebaka se ke leboge le go dumediša bao e lego gore ke gona ba bulela a seyalemoyeng sona se sa mmamorato wa motse community radio nna ke nna morwa motšhamaubane ke nna ka kapa radio ke tsamaya le professor moremi fo gomme ntle le go senya sebaka mana a ke no ya ka mola go yena ka fale ke a motamiše ke moka ke moamogele semmušo ka gare ga diphapošikgašo tša motse community a radio moroka ke a go tamiša ebile ke a go amogela mongaka malome ka kapa ga ke go tame ke leboge ke ne nneta gore le tšwa gabotse ka kua dipasikeng le jile good friday ya lena gabotse magagešo ke a ba bona le bona šiba ba sa buile re leboga go ba bona ba buile a re tamiše ka kua mafateng a matelele ka kua mošate ba fela ba re batho ba bagolo ba go apara lethebo re a ba tama magagešo re tamiša batheeletše ba radio ye ebile re ba leboga gore ge e sa le magagešo re thoma mo le bona ba phela ba ne le rena a ba re katoge re a le leboga ge le theetša motse community radio station ba ka mola dikgokaganyong tša leago re a le dumediša re a le tamiša magagešo re leboga thata kgotlelelo perekišano ye magagešo le neng le yona for rena le re bogela ka ditšhelete re leboga kudu ba le ba rena ba maloba ke a le dumediša le kae batswadi nna be re ile kua dikerekeng ka kua kerekeng ge ba dumediša ba re dumelang ba fela ba re khutšwa e be le lena goba ga e be kgotso goba amen bjale re a le dumediša magagešo re leboga ge le buile malome ka kapa ke ne nneta re melao ya kgašo ba itseba e no ba go no tšea motheeletše gore o mmee mo rena re leng gona ya ka nnete go batamiša ka tumedišo ya sedumedi go a diagala gore o ka no bo batla ba batlabegile ka baka la gore go ne malapa a mammoroka a go tsenwe kereke ka moo kore a gone kore tate a tsene kereke mme a tsene kereke bana a ba tsene kereke ba bolela language ye nngwe ya kua dihalangweng kapa language ye nngwe ya kae ke kgatla ko gore matšatši a le ka mo sengakeng moropa wa lla wa kereke a go le moropa malopo fela le wa kereke wa lla mo o tla bonang ba apere mona dipurapura bo moruti malefo ka difapano ya go bontšha re banna modimo wa rena re a leboga e fela ge e ka ba o batlabile ka maduma a sekereke a re no raoa ba tla tlabologa tšatši le lengwe a re o re khutšwa e be le rena ba re amen re a leboga re a leboga motheletši wa motse community radio lapa le ke lapa kana ke lapa la ga mang lapa le magatla ne magatle o magatle magatle gape ke lefelo le lengwe la kua sebediela kua go dulang bo mokaila nna re tseba gona magatle re tseba kua sebediela kua ga bo mokaila ga bo molemo re a leboga ba gešo a re lebogeng ge le kgonne go boa le sa feleletše re leboga modimo re leboga tšhireletšo re leboga go no kgotlelelana rena le lena ga go bonolo moroka ba bangwe gore ba bua ba sa fellela ba bangwe ba sa bua fele re a leboga gore ba buile ba gešo motheletše ko gae ba ke ba ga magatle go tšwa ka lefaseng la Mamphogo
gannyane fela re tlo no re gannyane fela ra go tšea ka leihlo la kgopolo gore o kgone go ba gopola gore e kabe e le ba bafe go ne le kgaitšedi ya ka mo o bontšhitše gore o ile a te thwala jwale ka mang le mang o ile ge a ekwa bohloko ba lešoko a ya ka sepetlele sa tsimanyana mo e leng gore go ile go a ba le bošaedi bo e leng gore bo bolela ke yena nna re botsebe ba gore ba ile ba fetša ba mo neela yena ka bo yena gore a tithuše ka go tepelegiša ka moraga gore a belege ka kapa go a fitlha mo e leng gore ba swanetše batle ba šomiše mokgwa ola wa go tswalela mo go swantšeng go tswalelege jwale yena o maketše le go tlaišega ge ba mo tswalela ka morago mo a swantšeng a thušege gona ga a nyaka go te thuša ebile ba mo tswalela le ka pele sethong sa gage sa bosadi ke moka jwale potšišo ya ba gore ge ba be ba mo tswaletše ka morago le ka pele o be a hlapologa jwang o be a kgona go ya jwang ntlwaneng ya botshwelo mare ba tlhalositše gore e be e no ba mathata fela gona fawe gomme ba buile ba gešoši ba bona ba tlo re fa ditaba ka moka ga tšona jwale ka botlalo tša ka kua ditiragalo tša ka kua sepetlele sa tsimanyana ebile ba tlo bua ba tlo re fa mathata a maphelo a bona ebile ba tlo bua ba tlo re fa bothata ba lapa la ga bo bona le bo e leng gore bo aparetše lapa lela le badudi ba ka mona lapeng jwale ke a letamiša ba gešo re ka se boele morago ra le botša gore eng dia jwang eng dia jwang re be re le mo beke ya go feta ka labone nke le ditsebišeng ga nnyane fela ke moka moroka ba tsene ditabeng nke ba re fe ditaba e sa le nakonyana jwale kgaitšedi ya ka nke o tetsebiša gore ko wena mang wa ga mang o tšwa kae nna Takatso Magatla ke tšwa ke le Mamphogo re a leboga kgaitšedi ya ka ka fawe ke nna Thandi Magatla ke tšwa Mamphogo Drey House re a leboga ke nna Pabalelo Magatla ke tšwa ke le Drey House re a leboga wa bula mo ke Clive Magatla ke tšwa ke le Moganyaka Clive ya re a leboga ba gešo kgaitšedi ya ka nke o tsene ditabeng o teketle o tšee nako ya gago gabotse o relaxe o re fe ditaba tše nke o re solele ngwanaka nna be ke kgopela thušo ka ntho e ke boneng kwa tsimanyana ka gore no ge o swantše ke toilete ke sa sokola ene popelo ka šetše e no baba jwale ka kwa gae ke na le bothata ka kwa gae a ke robale ke kwa mešito bošego mosegare ene ke bona meriti ke bona bošego le mosegare ge le bošego gona segateledi ge nka thoma ka tšwa ka ya go robala le ka moreng ye nngwe ka moswana ke boela ka moreng yaka segateledi sela se tla ka go nkgama ene motho wa mpolediša gore wa e swantše maabane sepele go robala ka moreng ye nngwe ekwa le gone gona ke a go bolaya ka teledise a se fele ene nako nngwe ke kgone bona ntho e felelela motho wa apara se sa go goba jwale a ke robale ene ngwana le ena a robale ngwana wa hlobaela bošego ngwana la sentsha a e ba gona lefaseng ngwana la a robale wa hlobaela ene ga thoma phafoga go a kwala gore go ne mošito gona mo lefestereng ene nako nngwe ya kwala gore mošito o ka be le wa phofolo jwale be ke kgopela thušo ene go na le ngwana kwa gae wa 6 years wa ntatela ngwana la ke ile ka re ke lela tšetšilong ka mmele ke morela ke rela mama ke re yo
a pele gono ke baba ke mmele ngwanola o ile a fetola ka gore gane a o tsebe se se rena le wena re rekiša di-ice bošego ene o ile a re ga bolela so ka thoma tlhalosetša mama story ka mmotša ka toro e leng gore e regile mara nako ke tlhaloseditše makoko ka morela ka re mo torong go tlile toro nngwe be ke le ka mabitleng ene ka mo mabitleng mokgekolong gapeletša gore ke epe molete ene ngwana ge šuba le gona wa 6 years ga nkapeletša gore ke epe molete ke ile ka re ke a tšhaba ge ke phafoga ya ba gona ge ke rutile gona mompeteng ya ba gona ene mosadi o mo torong ke mmone straight ene no anrate o ntlhoile ene go ne le mosadi tsoko mosadi owe o ile a tla kwa gae ka ge sekolong ke tlhalositše goreng be ke sokola ke no robala ke sa bone selo ke bona le swiswi ke no lapa mosadi ola o ile a re tšatši le lengwe le kwa gae makoko ke moswarisitše ngwana ka re ke morela mogekolo ke re kgane wa o tshomiša ngwana ka letšatši mosadi ola a nroga mosadi ola a mpotša ge thaka tša ka di ile sekolong ke ile ka motlogela mara a tšwela pele a nroga a mpotša ka mokgwa nka se tsogeng ka nyola ka gona ene nka se tsogeng ka phasa yena a sa phela a ba mpotša gore ngwane wa mo sedikiša ke mo iše ga gabo ke ile ka re ke sa kgotsa a nrela re nna le mmaka re duletšeng ka kua gae re sepele re ga borena ka gore ra mo distepa awa ke ile ka no motlogela mara pelo yona e baba awa a sa eme gona moo mosadi a buša a nrela re wena o tlo bola ke madi a tintaganeng ka mo teng ene ge ke tšona ba mpotša ka gore go ne madi a tintaganeng ka mo teng ene a bopega es o ka re ke ngwana a lebe ke kgopela thušo re leboga mma gore na le ka tlaleletša godimo ga tše a di boletšego kapa la thoma tše lena le di tsebago right ke tlo thoma tše nna ke di tsebang ke tlo bolela ka lapa la gešo pele ka mola ga gešo go na le mabitla papa ka batswadi ba gage ba bolokile kwa bopedi marulaneng o ile a ra sa le gona lefaseng a ya gona kua ne le ragadi gona kua marulaneng o bušitše papa o tšere mebu kua a tla le yona fihla a dira mabitla ka mola gae go ra gore bokokwa ka bane mabitla mabedi ka mola gae le kua bopedi so jwale ka mola gae rena re le ditlogolo ba šetše bona ba robetše sona ra kwana ra ntšha tšhelete ra reka maswika ra wa bja kua bopedi so leswika le leng ba re le wele le leng lona le sale gabotse le leng ba re le wele ra be re tlabega ka mola gae re no bona meriti ko re gore ke dutše o bona meriti bošego gona ebile ya gakala so ka mo godimo ga masenke ko re ka re go ne le crocodile ya gagaba goba crocodile goba weng ke bošego ke mosegare go a swana ena ke tsebo rana ga e ko go fišana mosegare maswika ona yo re itewa ka maswika go selekane le selo ke bošego ke mosegare go no itewa ka maswika a e leng gore ge re re ke ukamela ka godimo ga masenke mara maswika a ntse a ra bona ra hwetse ka godimo ga masenke mapele mama go itaiwa maswika ka godimo ga ntlo goba lena ge le le ka mogae lenokwa mebile leswika le tsena nameng no kwa diswika ka godimo ga masenke o re tu o ntse o le ka mongako alright o ba re dutse kwa ntle kwa stupong re no kwa
ka godimo ga masenke maswika namile ka mola gae rena ge re ntse re dutse sesuaka moratho wa ka wa lesogana o hlokofetse o iteilwe a dula beke sepetlele a bo a hlokofala a usa ka ngwaga go feta re be re ka ga sekumane o no tšhaiša le Friday a fihla ka ga gage a dutse le yena ngwanoki le monna gage a kukile ngwana setogolo sa gage se be se dula kua gae o molatile ga e tswa sekolong a fihla a mo kuka ba ra robala a ro mo tšeo miša a re ba re no re a ke tekwa ga botsantse a dutse sofe a tšea ngwana la re a ke go mo robadiša ke ka kamore le nako robala ga a fihla ka kamoreng o khile papa ga ba re ba no kwa tu ge ba e kwa tu ge ba kitima ba ya ka kamoreng ba no hwetša a wele ga a wele ba re ke a mo emisa a napa a neela moya swale nna re ile ra no tipotšiša gore ke mabitla a leng ka mo gae goba go diregang kore ra thoma go tšhoga ra tšhoga re re kore a re tsebe gore bothata bo ke taba ya mabitlaki goba go diregang ene mola e le gore ge re robetse ka mola gae go le go gašiwa bošego ka bo ma 1 ka bo ma 12 no kwa go gašiwa ka lešabašaba ene ka moka re no ba ba ke mebele ka mola gae re no ba ba ke maoto ko ra go hlakane selo ka gagešo a go hlakane selo o ka re go ne nonyane nngwe no lla ya buša ko re go re le tlatše lešata ko re lo mane a go monate ka gagešo a go bose re no phele romana mehle e le dintwa mehle ka mo tšhitadi ngaka yona jo tšhitadi ngaka ke kore a ke tsebe o ka re ba e tšholotše ka pakete ka moakong ge le re o ka re ba e tšholotše ka pakete ke e ntši ka dikamoreng tša go robala ka dikamoreng tša go robala ka di-kitchen re ka re ba re gore ke wa ditumu ka tumu aowa mare di tšhaba go tšhaba boela ka mo go setse ka mo ke bona mešitše letsogo ke rata go ka tlaleletša e ya mmamogolo o ile a re o hlokofetse ka labohlano then ka Monday re di preparela funeral furugo ke ile ka re ge ke lebelela ngwana hlogo ke motho e leng gore ge ke tsoga ke checka ngwana everyday ke ile ka re ke mo lebelela hlogo ke kgoditše a kotilwe meriri mo phogong awa ke ile ka kitima ka moiša mo gongwe ke ile ka re ge ke fihla ba re ka nnete ngwane o kutilwe okay ba ile ba ntukišetša tša gore at least motho a naganneng bobe a se ka be a boria awa ya ba labobedi laboraro re sa itukišetša ke ile ka re ke le ka mongakong ke bula fridge ke ile ka re mola ke fetšwe bula pelo ngwe no tla ya re lebelela ka mothoko ke ile ka re ke lebelela mo sofeng ke hweditše monna la wa apere suthu mara yena mo sefahlegong ke skeletone eba o be o robetse o lora goba ke nto e beng e diagala ka mahlo a nama e regile ke imone so ka mahlo aka a apere suthu e black and white ke ile ke fetša go mmona ke sa kgotsa ke tswalela fridge ke ile ka re ge ke mo checka gape monnola ka mohloka a bolela selo ba no ntebelela fela a sa šikinyege le go šikinyega ge o re mo sefatlhegong e be e le skeleton ba sena dinama ba sene dinama e be e no ba marapo fela mo tlhogong mara apere suthu le thaya e tlemile ya ba gona so o sa tswela pele mma go rena ka baree ka mo ke sa tswela pele ra leboga ke swara ke segateledi tate moremi le ntate ka kapa ene segateledi se ke ne mengwaga
ke swara ke segateledi ene segateledi sela ge se ya go ntlogela ke no hwetša ke kolobile kore o ka re go be go ne nto nngwe be eng roba kore e no ba taba mehle ngwaga wa go feta ge re ntse re bereka marega ngwana o ba robala le nna ka gore o ne go tšhaba ka kamoreng ya gago hwetša ro ke a boifa bošego ngwana o tsogile ba sa ne 6 months re bapala le ngwanola robetse mpetong o moteng go notla ke gatile dikobo tše kamo ke a kwa gore go ne selo se se senganga dikobo tše selo se le senganga dikobo tšela ke no re ke kgoswana ka ge ntwele ya go ntlogela ke ya ragaraga mara maoto ke ya kwa gore a ragaraga mover o a mpone ke tlo re ntwela ge ya go ntlogela ke amorela ke re gane wa o sa nthuse selo senganga dikobo ka moki ke swara ke segateledi o ra bona ka bona selo ge ke re ke kolobile ene thokolo seo ka re e no re robala ka moka ko ra ke tso re thokolo se go ba weng ka moka ka kwa gae le bana ba ka moka ka kwa lapeng ka mo ga ba ge ba fetše gore ga šetša ka morago ga matšatši ka moka na ga rena re ba ba ke mmele re ba ba ke maoto ke moreng ka ga gešo a go bose wa tlalletša sesenyana a berekiša number 3 na ke tlaleletse ntate Morena nna ke bile le bothata ke ra grade 7 ke ra grade 7 so kwa sekolong ba biditše ba social worker ba ririe ceremony memory ceremony e riria so ngwana mosa ka morago na dutše le nna a re di dipheta tše red and white o ile a nkgwata kawa kare e ke re ke a lebelela malome a ka wa hlokofetšeng a ndala re mošana tsoga ka setsoga bana ba re tsoga bangaša ka metsi ke mo ke tsoga a zang ka botša mamaka ka re mola ba ile bankutsetša puku e ile ya timela ka di 8 ka ekgwetša ka di 10 sekolong ya tafoleng yaka ka fetša puku e ne ba itšeang ka fetša ka e bula ka re ke bula so mola ke kwalela ka ba ke mahlo wa thoma mo go ba ke mahlo then after mo ka tšatši di mama ka hlokofetšeng ka lona mama ko ile a ba mmerekong a mfa 50 rand ke sa re ke a itšea a ba gona a wang a bela ka matsogong a ka then ka bitša papa mo gaša ka metsi a tsoge 50 rand ke e sereso ra ya go ngaka tsoko e fela go ngaka tsokoela a re ke nna ke rile gore mama a hlokofale cause ke mo gateletse ba re motho ba mo file 50 ranta ba file mama 50 rante cause a tseba gore o tlo roma nna shopong ke go mo rekela eng bale na tseba gore ke tlo mo gatelela o mo gatelela go a ke tse gore jwang a ke tsebe o wa e kwa moroka ke theleditše fela ke ikušiša o hlokofetše ka matso monaka yeo re a e kwa ngwanaka ye ke sa e sa feteng ga botse ke gore o go file 50 ranta and then ba re 50 ranta o jare ke go reka December ka yona ke go mo reka December yeah and then wena o modileng gore a tlhokofale ka baka la gore o mo gateletse ka go dira eng ke se re ile go ngaka tsoko okay ngaka tsoko ye a re botša so ke ile seseaka ke ka go arabela yona ke nyaka le bolele pele le fetšo e re ya go ngaka tsoko sa tšatši le ntsa ke tsamaya le thomi ya ka bošego a nkgapa gae ke ile ka re goa ka re e ke tsoga ka kera ke apere tukwana boke ke apere lešwebo ke apere dipheta phete nngwe ne ile red e ngwale serata sa ka re ke fihla kua ne ke ngangišana le mogala ja re thaola phete ke re phete e tlogela then phetela ya thaoga e thaoga so ka be yona ke tsoga ka re ke re ya phete e thaogile
ka fetša ka ya go bitša papa ka re boa ra ke ra phetela e sone le go fitla le kgono ra ke ra phetela e sone then ne ke apere tukwana mo khilimoke ke apere tukwana phetela e thawile then taseng sa ke ile ka re ke robetse ka gae ne le ma 12 ke kwa mo lefastereng go ne le ribi go no phela go etla le ribishe le katse di kokota kwa lefastereng di re le bitša lena la ka pontsoe a kwa ke re ka go bitša ke re tsa mo bula mnyako go tša papa ka like a tla bosho o no bula mnyako a kokote a bula mnyako so ke gona mo ke tsebang gore papa o tlile ke a mmulela then go tša sometimes ke nor awa e re ke amela kokota pele then like go ne dilo di a bula so e bula so after mdae di a kwa lefastereng la ka moraga di a kokota ka matlapa pontsoe a o ke re emela mo o bula mnyako na a o ko ke re emela pele sese ka nako tše dilo tše di kokota mo lefastereng di re go wena di re tsoga o bule ke ka nako e papa go a buang ka yona ka thao papa na bua ka mafoya master papa o bua ka foya master ke ra bala ke noši and then papa o mmoditše gore go ne dilo tše di kokota mo lefastereng di mpitše o kae papa papa o ile Promport alright go ja maribisha ka 12 engwe le engwe ya bosho atla ke le ribishe le katse mosegara dula kwa mhlareng re ne morula kwa gae le a bona mosegare gore le rebišiše ke a mabedi mara bosho ke le teng nna ngwanaka e tšho o tšere le kopelwana leo abuti batamelanyana gore o go tlo kgone o kwagala gabotse a šidiwe ditaba ba di boletše tše ba di boletšeng mohlho mongwe le wena gone le tše e leng gore wa di tseba o tetemogela tšona ka gae ka bophelo ba gago and then moremi o tla ba go theeleditše ngwanešo tselape nna ke rata go ka bolela jaaka saeteng yaka le nna dilo jaaka di sepela ga botse gone mo di tlhakatlhakanang gona ge le digateledi jona di ja ntshwara then nako nngwe ke kgona go fetša be ke nyagana tše pedi tše tharo then ke sa kwe selo ka digateledi then go netša dile dinoboa di tle ka maatla gona mešito ke a ekwa ka gae ke kgona go tsoga ka bo mathu kore nna ke motho go jore ke a hlobela mo bošegong ke swara ke boroko mola go šetse go sele ka bo 3:03 ke mo ke thomong ke re ke a robala then ke tlo tsoga go sele ka bo 7:08 ge ke tsoga mola mela ko lapila go kudukudu a gone ntong ka iriang mo go jore ke tlo fetša lebile ke fapana le baka gae gore nna ke tsoga botshegare a gone ntong ke iriang mo lapeng well le ke gopola ka 2008 in 2008 ke ile ka jišiwa bambeta ka selešo mo go jore ne re le batho ba go jore di-weekend ge re sa ye sekolong so then re no kgona go tloga ra re okay a re gono dithela difiši ko lepelle okay re ya go lepelle re go dithela difiši then re kgona go bua then re kgona go shera ka mo re go re sherang so ke ile ka tea ke selešo ba nješa mo go jore ke ba dutse nako e telele thata mo go jore ka fetša ge ke bua ke tlo gohlola ke gohlola madi ge ke finyela go etswa madi ke rema ke tlhogo maoto a ruga then mama ka ntše a nkiša tleliniking a fitlha tleliniking ba re bantšheka ba re nna ke tshwere ke malaria ba mfa dipilisi tša bona a wa gona bothata ka dinwa medication a bona ka o tšea but mara ge ke dinwa ne di boa ge ke di tšea ne di boa di sa bereke selo ene ge di boa le madi a ba tlompotsa gore ne ke ba botša eng a ke sa gopola selo a ke gopolo gore ne ke bolela eng go reagang
then le nngwe ya mo ditorong ge ke robetse ke gopola last year after se se ka go tlhokofala go feta so go ne le meriti ne ke bona mo ka moreng ke robetse so ke kgona go bona moriti o feta yo tloga mo teng ke tlo swara ke segatele se la santswara senkgame mo go jor ke tlo lwa ke gamega motho ke gore ke ya gore motho o nsere wa nkgama ge ke ile phafoga mola bo go jor ke fela ke phela le bona ke a ba tsena ya bua gape toro le tlo ba tlo ntlela gape motho lo tlo e tlo ba gape go tlo bona la moriti the second day skatele se la sentshwara gape sang gamelela tena go tlo tla mo go jorne mara ntwe ke e regala ya di busheletša gore ke boe ke botse mamaka okay ka hlaloso ja makoko gae makoko a re gape le bana ba ke ba re ba bona meriti ka molapeng ba re ba kgona gore ba bogetse TV ka kwa ntlong ba bone motho a feta so na ya ga ino ba mo ya taba go tshwenya ke diwa la le go jora ge ke swere chalete ai le go kgona fetša beke ke swere chalete e enough e go jore ka ria ma 500 or tao but immediately ge thomere Friday jere ke tšo ke gona pire nka tlo Friday the whole day ke sa resele ke jutše ntlong mara immediately ya ka no thoma jele tšatši la jikela e tšo ba re tšene gore e tšwa o na bua ge ke bua tene ka gae gore ya ga ditsela re sa le mo go wena wa rra ditsheletše o di dirago ge o e tšwa go nwa madila go swana le ge o bolela gore ge o le kua ntle ga gone bothata o a tikwešiša e fela ge o tsena ka gae o ne mokgwa go fetoga tau go sasa ba go botse ditiragalo kapa ditiro tše o beng o di dira maabane ka nako o koše madila ke kwa o bolela ka taba gore ba go gopotša dipolelo tše o beng o ba botša tšona tše bohloko o motho wa go bolela fela kapa le letsogo o ne letsogo gore o ka iša ba ba leng ka mo gae a se nna motho wa letsogo ke motho go jore ke no bolela fela to nako nngwe yone go jore ne ka taba gore ge re le batho tene re jana mola ka manju mara ke go bole ke iša o mong letsogo wa rra go nyaka o bolele nnete ka gore nnete ya gago ke e batlang go thuša godimo ga yone ge e ka ba o motho wa gore go o nwele o be le dintwa ka gae o iše batho ba bagolo matsogo o iše bana matsogo ge e ka ba ke bothata ntweo e bolele ngwanešu and then moroka a tla go thuše ka baka la gore botau ba gago ba go bolela ka mantšu ke a tseba gore o ka no be o sa e diri ya matsogo mara bontši ba batho ba ba fetogang ditau ka baka la madila ba feleletša ba iša batho matsogo yona go ne ka leng la matšatši ge ke gopola ke ile ka bua ka iša se sea ka letsogo ka moke ke be ke kwele ona madilao wa bethao kana ke mmagoo okay o sa gopola gore le be le bakile eng e leng gore o be ya go tshwentše kudu ka yona mohlho mongwe ge ke gopola gabotse o ka re ebile taba gore ke tšwa madileng tene ke atla ka gae ene ke fihlile ka kokota be ba robetše ge ke gopola gabotse be ba robetše ka fihla ka kokota o ka re be le mo ma-past 9 ka fihla ka kokota so tene go a riegala gore se seaka a se motho wa go bula mama ka kena nako ngwe o kgone go tsoga ampulele ke kgone go bua ke tšeetše ke di tšeang ko kitchen tene ke moka ke tikele ko ntlong yaka so ka lela
tleng la majaji then sesi ya ka a boa a go tswa ko kamoreng ka lešata then ke ge tlo thoma gana mo ke emiša matsogo kore gwa hlakahlakana ka kudu ntate ka kapa mo go jore le nna go sa sa gantsi ge ba ntlhalosetša ne ke sa tsebe gore go rekileng ke sa kutsitse gore mantšwa ne ke a bolela ba e tswa kae ba re ne ke rogana but mara ge ba tlo ntaetša ke re ke a bona more okay ke pšhatlile lefastere le legolo le go jore le nna ke a le bona gore nka se kgone go le reka go la fota ka thoma go jore no ntse ke rile e wrong ya pele re tlo ya ka mola go moroka ka mola kgaitsedi ya ka le kopelwana le sa le mo go wena mowe madila a tshwenya ene madila a diriša batho diphoso wo ngwanenu wa dumela gore ge a tsena ka gae ka baka la madila o fetoga tau o šetša ile a go iša diatla o go išitše ga teng aowa sankiša ga teng šetse ke tswa go rukiwa mo hlogong ka lebaka la gaga pšhatlagantše le mabati o ba sane 8 years o a ba ya go bitša makgolo a gwe a le berile funeraleng ka moka ba sa hlatswa dizwana ke timago mmitša wa ntiteile a letše ba bereka a zanka boa ka gae o letše gona mo ga a fihla a ne tšhomi ya gage na ke tse gore ba tlo tšeang nkhwetša ke dutše stupong ntate o mongwe a dula ka mo next door ntate o lagale ka mo next door sa tšo reka phone ore ke kgopela gore o mpeele nako gore wa sepela ya gagage o na ke tsebe gore o dirane le tšhomi tšeo tša gage o hwetša ke dutše le bona mo stupong ba nkhwetša ke roka rokonyane nngwe so ke nyaka go e apara ke roka lepanta o fapane le tšhomela ya gage ba tswa ka keiti ba kitimišana o mogo ba ditšemo a tswa madi a boa o a lata lepaka ka ngakong a mo kitimiša o la tšhaba ga a boa ka nna ngwane o kgonne go mamoga lepaka le la le lahlela ka next door o a lata turuturu nna ke maketse gore ga botse go diregang o mpethile ka yona mo ka tswa madi ka tšhologa madi kore bile a se mathomo le ge ke imile ngwane o wa bobedi wa latelang le gona o ledilang ke itimisa e le bošego a re o nyako mpelegiša a pšhatla mafestera ntlo ka moka a sa pšhatla lefestere le le teng o pšhatlile mafestera ntlo a be re a mo swariša ka mo gae ka mo ge a bute e le motho wo a kwele go madila tabeng ya diatla o iša wena goba motho o mongwe le mongwe wa leng kgausi le yena o re iša ka nkana ga rena diatla jwale mara o napa a bekeletše nna ka baka la gore o nthera re tsamaya o ye ka ga gago dithaka tsa gago di ka malapeng a tsone okay re a leboga moroka gobane batho ba bantši bao ba nwago madila ke no se tsebe gore ba feteletša goba ba swara dikgopi mo e leng gore ka nako ya ge ba kgoše madila ke nako ba kgona go ntšha se se sa ba swareng ga botse na abuti ga a ka se dile le problem ya gage ya jwala o tlo o bolaya motho goba ba tlo o bolaya yena goba o tlo o ya toronkong ya ga a ka se dile le problem ya gage ya jwala go ne batho ba ba moroka ge ba kgora madila gore ba tšholle madi ene ga se batho ka moka ga bona ba batlang go go tlogela gore o tšholle madi mo mebeleng ya bona that is why a bute ga a le ko ntle a kgone go kitimiša batho ka moka mara ga a le ka mogae ka mo ke matlale a swanteng a berekiše kua ntle a kitimišane le thaka tša gage ba mo itia ba itie o tla ka mogae o ka mo wantšhetša ka mogae ga go a loka ke nnete ka gore go seng go a loka go bohloko moroka gore re dutše o bo kry re swara dikgantša gore moketekete ga a boa mo
go ka sebe bose ka mogae ke nnete ene ge e ka ba jwala bo tshwenya motho go fitla mo e leng gore ge a tswelela ka gae ka moka ba a thothomela ba a tšhaba a botlogele yeah a botlogele ka gore ene o tla ba sa diele ba ga bo favor le yena ka boyena o tla ba a tekaga a buti ko mogolo o swanetse e be motho o a tlo hlomphegang le yena a te hlomphe bana ba mmage ba mo hlomphe batlogolo ba gage ba mo hlomphe a be le mosadi a kgone go manager bophelo ba gage mara ge a ka se kgone go dila le ntho that is why ke mo kgopela gore a bolele tše dingwe tša dilo di diša ditlhong ebile di koša bohloko mara ge o bolela ke mo o kgonang go kry-a thuso godimo ga ntwe e leng bothata yeah and naganaga ge ba re o kgona kore wa itia ka mo gae so ntwa e dira gore batho ba palle ko go dula fase ba lokišane le mathata a leng ka mo malapeng a batho bakhi a se mathata a nkebeng bona ba kgona go lwa seng sa bona because ge ba lwa seng sa bona ga ba kgone go dula fase ba lokišana le mathata a ka mo lapeng because of go a lwewa ge go lwewa ga go le nako ya go lokiša ge bona ba elwa tokološiši ya tepereka ya titirela banna ba disutuši baki ka di-skeleton ba titirela ditšhita di ngaka o ka re di tšholotse ka dipakete di a titirela yeah bona ba duletše dintwa ba duletše go kitimišana ba duletše go rakana ka gae ge kgaitšedi a se a ba le mahlatse a lenyalo mohlho mongwe le ditlogo tša gore a ka tinyakela stand ke kgaitšedi a rena yeah na ge re moraka re rae kae so wena ba ile o robala mabitleng iša kama o robala mabitleng o tepona goba o nore go o tsoga wa kry-a o le ka gare ga mabitla ke ye ka re ke tsoga ka kera ka mabitla ke apere yona tukwane le tukwane e rete moke ke nako mogala jo a go thaola petene ke apere ya ngwala serato saka serato sa gago mang ngwejane e ngwadile ngwejane pheta e red and white mogala jo la re tlhobola tšhila tseo ka re tlogela tšhidu tše tšaka ke tšala ba nreetseng tšona a di thaola o robetse ga kae ka mabitleng ka tea wa tseba moroka go ne batho ba bangwe ka ditiro tša bona ba dukologa ke lehu yeah gopola gore ge go ka ba le batho ba ke ba ka bona ngwana a robetse ka mabitleng ba ka se re o swaregile number 1 ba tlo re swaregile ene potšišo ko gore ge a robala ka mabitleng go ne possibility gore a ka nore ga a tsoga a kry-a robetse lebitleng le e seng la gabo e leng la batho ba bangwe then family ka moka ga yona e tsena ka gare ga bothata ngwana o swaregile mphakati wa kwa ka baka la gore mo motseng moroka go ne o dula go e ba le mahu a go makatša a go tlaba and then ge go kry-agala ditiro tša go swana le tšeki then go ra gore ke bona ba bolayang batho ebile ba kgona go swarega ba be ba e go robala mabitleng a bo batho bao yeah ke bone o emisitše before re ya ka kwa go moroka ke rata go ka tlaleletša e ya mama le malome malome ke motho e leng gore le ga a sa nwa o ne letsogo o ne mantso le ka labone ge ke šele ke tla mo maabana gona ba ntutše mo e leng gore be ke pallwa molalo o gana o ntietse nto e leng gore nna ke e tsebe a nrela re ketswe ka kua lapeng ke sepele ke gagešo and a se mathomo ka molato wa gagwe wa mafelelo case tšo bula ke nna a re wa mpelegiša a re nre operation a nwele madila o ba nwele o be o le mmeleng wena okay a wa mola ke mone e leng forogo then mama nrela re sepela you safe o re ka dula-dulana tše e leng gore o di dumme
wa ka ya ka be ka boa ka be ka apea ka be ka dia tengwe le nngwe re segile le gapo re le beile ka fridging o ile a re ga boa bošego re sa tšo re ja gapolela a fihla a rela re ya late ka kabanya ke dilo tšo ka hlong o di reka tšona tše ke dilo mang tšona tše a tša gapolela le ngatha mogare a tšhela sekhuba mogare a re wa lenyakang o tla le tšea ka mo fridging a leja a thomo tlatša mašata a mpotša ge nna ke mosedikiša ebile ngwana o la nka se mmelegela ka kua lapeng ke bone gore ko mmelegela kae o dirumong gore kae o ile a re ga ntša elwa so a ntšhela ka sekhuba ebile ke rarela ka mokgekolo e le ena e leng gore wa mothiba gore a se ka ria selo o ile a ntšhantšo le lengwe a reng wena ke boa mo ko go hloke ka gore a nka go hwetša ke tlo go bua mpa tšekhe ke buše ke tše ngwano ke mmee mola wena ko go tlogelo le mola ke ile ra founela maphodisa ile a re ga a fihla a ile a re o kae a fela re founela ka mokgwa ba mautameng a re ya ba bitše maphodisanyano a lena re ile ra bitša maphodisa a fihla awa ba mo letela ra mo founela ra re tla a še a fihlile a fihla ba ile ba re ge ba tsena ka kamoreng ya gage ba hoditše dithipa di šalane morago ka kamoreng e laetša le tše e leng gore ba tlo ndira operation ka tsona o a rereša malome a rereše gone tše gona ke gopola ke ele ka go e bolela ka re a mang mantso ge ke šale ke tsena ka gae ke nwele ge ke bolela ga ke kore ke reng tene ke tlo kwa ka moswana ge bona ba ntlhalosetše e ya founu ya gore nna ne ke fela ke ba founela ke re maphodisanyana wa bona ka a seng ke ba cause nna ke buile ge ke gopola ke tšwele ka gate okay ka ya go jula le mautsi ke bona ba go ba mfounela ba rene e tla mo gae ba go nyaka ke maphodisa a senke ka ba le ka re ba re ke a tšhaba gore ke ria okay ka re okay a re ke ye gae ke o kware molato keng okay ka gae ya ke fihla tene mphodisa ba ntšea ba ntsenya ka moreng ba setšha ka mokgwa ba setšhang yo ba go di kry-a go se ne thipa tše di šalana morago beno ba tšee go tšore ge o le monna le gale thulusi ka se hloke ka jarateng di-scroof driver je ba gona di-spanere ding ke dilo tše ne di leng gona mara mantso a gore o mmotse gore ke tlo go bua ka tšea ngwana ka mme ya mola o be a boletswe ke ona mantso ke reng kore ga ke sa gopola ke tlo kwa bona ge ba bolela ka morago gore ne monna gape bo bolela so kore ore mantso a maso mara wa bona gore go ka hwetša ka le lengwe la matšatši wena o sa gopole mantso a le wa tekry-a o le khotho ba re motho gape wena o mo hlabile ka thipa o mo retše gore o tlo bua ngwana ene o mo hlabile a le mmeleng wa bona gore o tla swarwa malome le nna ke ntho ke gonang gore no ga botse tronkong manaba ka banya ko mbona ke ifeletse tronkong ka mo ke bona ene o mojako wa bona ka mogo go leng ka gona o gausi kudu ke setse ke George ka tronkong 2 times la mathomo it was 2019 ka 2019 so then ya bua lebile e tswa go nkweba ya mpia correctional service for how long? For it was 3 months. Okay. Then ya bobedi yona ya bobedi le nna ne ke bona re ya ntipetša benkiša gole cause le lo ya rampo tša reno case ya gago ga botse e go iša gole cause bone le production order go tlogala mathomong wa itshela then ke moka wa swarwa wa bua then o sa rile molatomong gape ene ka gae go kosa gore ba ba phumule case ka same story dia kosa gore ba phumule case cause lawyer ba bolela re no this case e go iša tronkong ya o bona go kry-ile lawyer ya nnete ya go botša gore case monna gešo a re e felo ka yone ene le mo magistrate bo go jore ne ke re ga ke tsena le bokising ba no ntebella tena remind go sa bolele se a bona a gone case e kotsi ya go swana le a bona protection order ono monno mongwe tswa go dula close to ke 8 or 9 months ne the reverend 9 months ka protection order
go no e tshela fela a triala 9 months and o tsebe gore ba ke ge ba phumutse case a gore go sa go ka ria molato ba ka se go swariše and e tlo tsosha le yona e la emenyele so mo gongwe a butu o ka re tlhalosetša ke eng se e leng gore ba se dira sa phošo wena ga o kgone go ka phela le bona ka molagae nko re no tšea bua la bore bo beele kua thoko gannyane ka ge bona go ntse le ba kgone go gore botša phoso tša gago wena go lebeletse phoso tša bona tše di go kwatišang di go dirang gore o ye go nwa ke eng kore ntho e napeng kore bua la bona gabotse a se mo kereng ke a borata no ke no rela gore wena phoso tša bona tše e leng gore mo gongwe di ka ba di phuša wena gore o bo feleletse o e ya go nwa o bo fetse o ba iša matsogo o bona e leng phoso tša bona maybe a ke re bona wena go le ba go nyakela thušo mabapi le jwala and then bona go ba lebeletše phoso tša bona ke eng sestere ke motho wa lešata ke motho wa lešata ka lapeng ene mo go tsore nna ke temogile ke motho go tsore ke fela pelo ke fela pelo a ke kwane lešata motho ga nako ngwe ya ke kgona go bua ke etswe ke mara gone nako ngwe go tsore gore ke tepolela gore ke te fetolela ge motho a ntlaletša lešata le no kgwetša le rogana ka mahlapa e no ba tsela tša gore kore e no ba gagane gone gore e wena o re a eng mo lapeng wa yona gona a go tswe mahlapa okay a ke tseneng gannyane wa tseba ntwa go kwiša bohloko ke ye lapa le le na le mathata a mantši kudu ene mathata e leng gore a mana le dilo tša batho ba go seleka ka gare wa tseba bašomi ba bantši kudu ba go šoma ka gare ga dipetlele ge ba ka se phafoge ba phetha ditaelo ba tlo to khwetša ba le ka gare ga mathata a magolo ka lebaka la gore baoki ba swara mebele ye e leng gore batho ba tswa ka gare ga lapa ba na le meleko godimo ga bona ke ya mathomo ya bobedi re ka leka go swaya batho ba ba šomago ka mola diphoso kgante phoso e mo godimo ga ngwana ka lapeng la gabo go bile le tsela e boima ya e sepelang godimo ga leeto la gage ka ga ba e phepela go be go ba le teko ya gore a belegišwe ka gae e le ge go etla mokgwa wa ntwa ye e leng gore e hlolega gona ka mola gare ga lapa e bile e hlola ke malome ka gae ngwana o tsamaile o ile go a go thušega ke letšatši la gage la go belega ga a fihla ka kua ga a šetse ke motho banna a ke emelele phoso ya gore ka sepetlele ba ka no ba bane phoso fela ke nyaka go no lemoša batho gore motho o kgona go sepela le moleko wa go imela batho gore a se ka kry-a thušo motho o kgona go tsamaya le moleko wa gore ge ba thuša ba bangwe yena ba mo fete bophelo ba gola sesi nna ge ke bo lebeletše ke bona phela bophelo bonkeng ke motho ba mo thebotseng go swana le sesi ka mo motho wa go thebola ga a phela o phela bophelo bo bong ba gono re a bo kwešiše ke motho le ditiro tša gage ga di kwešiše ke motho o kwa dilo tše dintšhi tše sesi a di hlalosang tša gale ka sepetlele di ne le mokgwa o montši wa boloi ka gare ke be ke le ka sepetlele ka emelela ke mogalabe a re ka emelela ke kore wa kwa gore o sepetlele o ile go thušega mara go na le dilo tše e leng gore di a mo atheka ka mo sepetlele then ge di go kry-a e le gore o ngaka o mooki ka mola sepetlele ga wa tia wena ka bo wena patient e ka be ya feleletše e le gore ya go bala gona mo go ba e wela ke ya mang a mathata wa tla wa re gore phapara wa kry-a e le gore motho ola o go bala diatleng tša gago ka lebaka la boima bo batho ba tsenang ka gare ga dipetlele ba ne le bona mo mebeleng ya bona lapa le a go ne nto e seng gona ya batho ba bošego ka mogare ga lapa le lile ka gore go tla monna o apere diaparo tše diso fela ke skeleton monno kore go abotsa re no re ke sepoko bana ba iphepela mara go ne le phoofolo ye le yona e ba tsenelang
taba ya gore batho ba ba ephepelang ba go ga boima bo thomile ka wena mmagongwana ene ntongwe ye ke tlong go le botsa ne baloi gore ba kgone ntwa ba e kgona ka go berekisha o mongwe wa ka gae baloi gore ba kgone ntwa ba e kgona ka go berekisha o mongwe wa ka gae ene baloi gore ba kgone ngwana ba tle ba motšeabe ka legorong la bona ba kgona ngwana go mo thebola sa le mo go mmage monno ba mmerekisha o wa borena wo ekwa dipolelo tša gage mehle le mehle o nyaka gore ba ba yang go belega ba palle ko go ka ya go thušega bana ba ka mokana ga bona a ba kwiše bohloko ke se utswa go robala mabitleng nagana ngwana a ya go tsoga ka gare ga mabitla ka kua le motho mogolo a ka se no tsena kudu ka 3 no tsena wa re o tlatšwa mara ngwana o tswa go tšea boroko a ba kwa le ditoro gona ka kua mabitleng ola o di bona kudu yena wena mma o no re o dutse wa no makala o swere ke segateledi batho ba le gona mo ba bolela ga o tsoga mo ntho le e feditše ka wena maswika ke ya makoto ka godimo ga ntlo so baoki ba ga borena le mangaka ga borena gore ba tle ba kgone gore go sekatla go ba le melato ka gare ga dipetlele a ba phethe ditaelo ene ba ileng gore a ba dumele tumelong ya go phetha ditaelo a ba ithute gore ge ba ya mmerekong ba rapele gobane mathata ba gatlanang le ona ka kua sepetlele ke ya mantši a ileng gore a mangwe a sepelelane le tše e leng gore ba ithutetše tšona go tla batho ba go fapana ba go phetha ditaelo ka go fapana so ge ba go kry-a o le ngaka ka kua o le weak o ka e dira phoso so sesi phoso e diragetše ra e bona ene gone jwale o nyaka thušo ke kwešiša gore thušo o swantše o ikhwetše akere and then thušo gore o ikhwetše a re ne bothata ba re go felegetše ka kua sepetlele sa ga borena akere then re ye go kwa gore go diragetšeng gore o feleletše o e ba seemong seo leng mo go sona nna tebe ke no ba ke nyaka go no lemoša gore mathata a mangwe maphelong a rena gore ga re tsena ka dipetlele go be le diphoso a sepela le rena batho akere ngwana o se sebe ba sa nyake go bona e ba gona e no ba modimo e kwa gore maloba o boletše polelong wa re wena ba go beile mola ba re sa go bona ba sa go beile mola wa bo wa thušega o ne le mang o no nnoši akere and then ba tla ka morago ya ba gona ba go thušang wa e bona so morago wa tla wa palelwa kore maybe a ke bie gore ba go thuša fela ba tswalla ka moka wa palla ko go ntlwaneng ebile wa palla ko go ya go hlapologa and then o ile wa boela ka kwa sepetlele gore ba go thuše mo gongwe ge ile gore be ba se ba go thuša ga botse ba kgone go lokiša o a tswa ke boetše then go diragalang be le bošego e le gona ge ke palelwa nako ra be ra bitša koloi ka lebelo then ge re fihla kwa doctor ke goditše doctor ya re go nna ya re sesi a re bone gore bothata bokae ka gore e le stitch sebaba o ile a ria a nrela re kgopela go thoma ka mo o ntšhang maspa ka gona okay mantle awa o thubile ka monwana go le bohloko a nrela re bula maoto ke mo ke ganneng khoseng bo go sa kgonege stitch be le ntwe e leng gore be mpabela le gona be mpališa gore ke sepele mara doctor o tlo go thuša jwang ka gore o swanetše go bona mo go neng phoso ene wena o kwa bohloko mara ke a tseba re sepetlele go na le dilo tša go bolaya bohloko ba dirile jwang bothata ena bale gore ke feleletše ke gana ba nyaka go tsenya menone mebedi gona mo go gonnyane moo okay ke ge ke gana re la re gona tlatša pampiri mo o ba botse gore wa gana okay ka tlatša pampiri ang re la re ngwala gore wa gana ka ngwala ba no mpha di-pain block okay
go sa ba gona ka sepela ka tleliniking ke ile ka re ge ke fihla ka hwetša ausola a se gantšhi ebile go mvola a sa bereka kua ausola nrela a reng sese namela mo mpeteng ke bone a nrela a re ke a bona gore mo gape a o shapo mokhe le nna ke a kgona go bona a re mara nna ke tšhabo reng ge nka go kgwatha maybe nka senya o ka boela sepetlele na ka morela ka aowa sepetlele ba ile bona a ba bone ntlo e leng gore e rommo ya wa gona so gone jwale di-stitche di tswele ka sem1 le sem2 stitch ke te thaotše sona cause nako a nstitcha be ke mo lebeletše ausola o nstitšitše nako e telele mo e leng gore ke ile ka re ge ke ntšha se ke bonang se sa fole se no tiang ka hwetša le gore ke fodile so gone jwale ditho tša gago ka moka ga tšona 1 and 2 di bereka ga botse ga go ne mo go nang le bohloko bo bo kwang ge o te thuša e no ba popelo o mita ke popelo ene go ne saete le lengwe a ke kgone go sepela nako e telele e ke sepela gore ke eme ene maoto a ka lona a no baba alright wa bona mo wene ke mmele o bohloko akere mo godimo ga mmele wa gago o leng bohloko re tlo no tšea boloi ra bo biela ka thoko mowe and then ra boela ba go checka ba bona gore bothata bo kae and then ba kgona go ka go thuša ka mokgo bona ba tsebang a ke re bona ba tseba gore motho wa mosadi ga ba iphepela ga a ka re kua pele a thoma go itemogela mathata masole a maso bona ba ka tseba gore ba go thuša jwang a kere so mo we ke nagana gore ngwane shutlo o kry-a thušo a kere and then ra bona gore dilo di sepele ga botse ka gae nto ke nyakang go no le botjane lapa wa bona naga e tletše ka e ne malapa mantšiwa mara mathata lena le neng le ona ka gae batho ba bantši a banago ene motho a senkeng a eba ka gare ga seemo sa go swana le lena a ka tšea gore boloi ya bogona e re bo mo fihlele that's why ba re sešo go ba se babela mongwai wa sona botlhoko bo le bokwang ba go se robale a go le motho mongwe e leng gore gone jwale o wa botseba go botlhoko kudu gore o re monna a feta mo latsileng a go kgopeletša marato o gane o tlo o tsenele o tlo robale le ntho o sa itsebeng go botlhoko kudu ene motho wa seneng tsebo le motho wa le go tseba motho a sokotseng a tlaiša ke dilo tša bošego a ka no bolela re boloi ya bogona mara fela batho ba bantši ba tsene ka mo fase ga molete ka lebaka la bona batho ba tsene ka gare ga ditoronko ka baka la bona boloi ya botse gole bo thoma ka pelo go no naganela motho bobe ke ba mathomo bobe ene ba bobedi o ka hwetša e le gore le wela ke mathata so gante bothata bo bogolo le khwala dintwa tše di ileng tša ba gona kua morago tša batswadi go ne le ntwa ileng ya berekwa ka molaga a jwa le ntwa e aparetše batho ka moka ntlo ya gabo lena le re go fošwa ditena peine le kwang nna ke le moroka a ke ikwe fela ka lebaka la tsebo ka ge ke sepela ke thuša batho ke kgona go tseba gore mathata maso batho ba kgone go ba lona so go botlhokwa gore ditaba tše le di bolelang mo batho ba di kwešiše ba di kwe ene e be thuto go bona a gone motho a ka no tlogang gae a tla mo a tla bolela mathata la bolelang batho ba no tšea gore le no bolela abuti tlogela bjala monna gešo o tlogele kgaogana le bona sera sa mathomo godimo ga bophelo ba gago se ka lebelela batho ba ba phelang ba sera sa mathomo bophelong ba gago ke bona ene gore o loke o swantse o tloge gausi le bjala go ne batho ba bo ba swarang ga botse o se ka re ge ba enwa wa ba bakiša ba tlogele a ke nyake gore bone le phoso ke nyaka gore wena boa go gana ene kgaogana le bona
ka lebaka la gore se ka nyaka gore mo bophelong o phele bophelo ba gore maabane go diragetseng gore a ke tsebe hlatsi ya gago go ka tsoga o bolaile motho ka lebaka la ntwe o itlo bang a ke tsebe ka se tsogile ebile hlatsi ya bophelo ba gago ene gone jwala abuti kgaetšedi ya gago a nyalwa kere ngwana o la go ne a nyalwa kere ngwana le yena ga a nyalwa ene o malome ka mola gae bana ba ba tshepile go wena ene mola ba tshepelang gona ga ba thoma go ba le letshogo ga ba tlaisha ke masogana bona ka ntle ba tlollela kae ge wena o ba tlaisha o ba betha o ba hlorisa ba tšhaba go bolela le wena lapa le ka gare ga mathata a e leng gore le nna ke ya go tsena ka gare ke leke go le thuša mo e leng gore a ke ne bohlatse ba gore ke ya go wina mathata ka morago ga matšetši a makae ka gore go ne le ditlhare tše dingwe ka gare ga lapa go thuša le wena di kgona go go betha so fela ke re a ke tlo tšhaba go le thuša ka lebaka la gore batho ba swanetše ba letlaiše nne re tlo leka go ka le thuša fela abuti re thuše ene gore o loke le batho ba kua o dulang ga ba re ga ba enwa ba go bona gore wanwa ba gane ka lebaka la gore le golle go kaone ba tseba gore motho ge ba ka mofa bjala gore ba baka gore ka kua gare ga lapa la gabo ba seke ba robala polelo e re go yena nkanwa le batho ka ntle ka thaba mara ka tsena ka keite la gešo ke thoma go fetoga tao gore gore go ne le nto ka mo jarateng ye e leng gore e ya go fetola go tsena ka mola e nyaka gore o tšholle madi ene go ne le batho ba bangwe batho ba lakatsa gore go ka ba le mahu ga bo bona mara mahu a se ka hlola ke batho ba ka ntle a hlole ke bona batho ba ka mogadi o tswa toronkong ka bedi le la boraro le o tlo ya o tlo palla go go boa ene e no te putšiša malome ba re o bolaile motlogolo wa gago o ra gore ge o ya go dula ka gare ga kgolego o golegilwe o swaretše gore o bolaile motlogolo wa gago go sasa go etla lebaka lela la gore a o tsebe gore o mmolaile bjang and then santse o kgopele mmage tshwarelo ke tshwarelo efe mmage a tla go fang yona tshwarelo ya go hloka lebaka o bolaile ngwana ka ntle le lebaka ke eng lebaka a ke tsebe a ke gopole gore maabane go diragetšeng tlogela bjala malome bo tlogele e tšwa go bona ene nto ngwe santse ngwe e tsebe malome go ne batho ba bangwe ba ba feteleditše batho ba bangwe ba ba feteleditše ene go feteletša go kotsi gone jwa le malome o swantse o be le mosadi o swantse o be le bana ene batho ba kua o dulang gona ba ge ba tsama ba lla ge o moteya ka kwa gore wena o dula le ngwana gage gore a re mosadi o santse a fe ngwana gage maela gore santse a go hlale ka re o tlo mmetha ene o tlo motshepiša go mmola yena ga a ka ima o tlo motshepiša go mmelegiša fela motho wa fetoga motho wa fetoga a ba gabotse a loka swana le ba bang ga a tekemišeditše nka se re ke tlo go fa setlhare sa gore o ye go tlogela bjala o ka tla wa dula ka mola le rena ra go phethela ditaelo tša go tloša tše dingwe tše di leng mo go wena ge batho ba enwa wa sengwe ke a e ruma bjale ola sesi re tlo monyakela ditaelo wa mathomo mma go nna re swanetše gore re sepele le wena re ye go tloša ntho o sepelang le yona ye e leng gore e go senya madi e go bakela malwetši e go hlolla bothata ba dibati e nyaka go bona o phela o nnoši e nyaka go bona o phela ka dillo ke tlo go riela ditaelo le wena o be mosadi o swane le batho ba bangwe ge modimo a tliša ditšhegofatšo peu ya tšhegofatšo e wele ka lapeng la geno le wena ka le lengwe la matšatši modimo a re ga a lebelela go kry-e o ne mokutwana gago mo o bjang masea a gago gona o tlo ba le motse mma go nna ke rialo o tlo ba le motse lepheko le leng gona ba le bjang modimo o tla re fa maatla ka re nna a re nao a re bontšha mo lebeilweng gona ra le phekolla o a kgona go tseba gore o ye mošate le wena o hwetše stene ngwano
a robalang ka gare ga malao ka gare ga mabitla o tla thoma go dula ka gae a phethelo ditaelo a se ka tlhwatlhetla le metse gobane o fetša robala malapeng a maroba a dule ka gae bana ba go swana le ba bangwe lebaka la gore ba fetse ba robala mabitleng ba sepela ba robala ka gare ga metsi ye e leng gore a go a swanela gore ba robale ka go yona so ngwano ke tlo bona re le yena re mo thuša bang a loke a bute a tla a dule kgorong ya ga Moremi a phethe ditaelo go lwantšhana le sa sepelang le sona ene gore ke le thuše ke ge le ka ba le lerato le kwano la a tlogela ditshele ke a leboga malome ka kapa re a leboga motheletši wa motse community radio gona fa le go 96.3 FM go kwa ga go kwelanwe tsebe ya kgauswi ya tekwela motheletši ye ke nako ya gago ya gore mohlomongwe re ka topa ba babedi ba bararo go 013-11-004-06-013-11-004 07 metsotso šile ke lesome fela go ikela go ere ya a lesomete ka gare ga lenano go lapitšentše kgolo ka gare ga diphapoše kgašo tša motse community radio gona fa le go 96.3 FM nna ke morwa motšha maubane ke nna ka kapa ya radio ke tsamaya le Professor Moremi nomoro ya mogala 013-11-004-06 013-11-004-07 a re ba fe maele re ba iletšeng re seke ra ba a hlola re seke a ra ba tšea ka a bogale MCRS o mo moyeng dumela hle thobela le gaina a re gona a rra lena wa rra a gona molato thobe wela le mo ma Maria a ra go amogela mogaladi a ke le moge ke le mo ya twa mo se mo polong ya bona go morago kwa ba tswa ka re ba di le poso mo timaneng ya ka molapeng mabapi le mabitla a ga pele mabitla ba tswa ja mabitla kwa nje ke go pala ta ngaka nja ba hlahlorna ba ga di ya gore mefelo di ke ka mo ka di tlhaka ntse ya pale ba tswa ba tšea ba tswa bona ba di ka mo mampogo ka ke na le bothata bona bo gore motlheng o kere mathata ka moka a tlhotse ke yona mo go mohuto a ka nnete and then a botse se se gona total jala monna go tswa mo go bona tswa mo go bona ngwana mogala gore kgone go kry-a letlole le botse na le modisa diphoso ke ka gatelle ke ka tata mara thata naka ntse a lebelle mo mabitseng a go tsewa bagekolo ba bantšiwa ka mabuketse kwa morago a re a leboga mogala di re thabile kudu mongaka go boledišana le lena bošegong a ba le kgone gona mo go pitšeng tša kgolo 013-11-004-06 013-11-004 07 right ka kapa radio a gone molato moroka ke kgopela gore re lokole ba liba ba ga amagatla kapa magatle gore ba ka mola reception ka fale tše dintši ke dumela gore di boletswe moroka ba kwele thušo yona a batla ihwetša gomme a buti yena mojwaleng a no tšwa emenyana le ba le ileng gore ba monweša nke ba motime jwalabo ya a ba motime a ba dume ke dumelana le wena gore nke a batamela ka mola kgorong tša tlo tša baroka a tla fetse matšatšinyana ka fale a phetha ditaelo a gone molato ba gešo moroka se sengwe se ke ratang gore ka moraga gore ke kwa dipolelo tša sese ka moka ga tsona tša maloba le tša lekgono thušong ke ba ikgweditše ka sepetele sa tsimanyana that is why doctor ga ya kore e kwešišitše gore a tla be safe yena o nyaka o thuša sese ka baka la gore mmele o bohloko ebile o bona o ka re ge doctor e tla be e šomiša menwana go tsena ka re ga setho sa gage sa bosadi o tla be a dira phošo ke nagana re doctor ba a ka senya ke go dira ntwe o e leng gore wa tseba gore ga ya swanela and ke nagana gore o be a leka go hwetša gore bothata bo bo le mo go sese e ka ba e le eng and then a ka mo thuša jwang that is why a mosainišitše gore ngwala gore o ganne and then gore
le ke o nwe le ge re ka te thola mo ra ya kua fa ile ya se se yo no bolla ga botse gore o be a swantse ke ba thushitswe o ganne thusho mara ga go ne bothata mangwalo a kgona go ngwalwa ra gopela tshwarelo and then ba ya ba mo checka ga botse ba mo skena mmele ka mga ka ba gone le madia a te popang ka mogare ga mmele ya ga ba bona rena ba ka dira jwang ka experience e ba neng le yona. And then be ke duma gore pele ba re tswi ga nyane ke no ba hlahla mo go ye tate a bolelang mre ge lapa le ne le mabitla ka gae motho a be le mabitla mabedi re bona gore a re fa bothata re tšea badimo ba ba tšešitšeng ka mo re ba bušetša morago then ra hlatswa lapa le and then re tlo nyakišiša gore why ba be ba tšea badimo ba le ba ba tšeša ka mo papa lapa le la ke la gabo goba ke la gage lasbone papa ke lasbone batswadi ba gage ba boloketšwe kae ba boloketšwe marulaneng a Jen First papa o thuthile lapa la gabo a tla le beamo kua marulaneng a Jen First o ka re ba agile papa a dula phokwane ga a buta gage lapa le la kua lebele papa o ka re be sa lo monyane mo then ke ge a tlo nyala mama kua phokwane batho ba ga kua ba busha ba tloga kua phokwane ba etla moki ba etla mo mampho lapa la mogalabela marulaneng le kae wa ka re le senyegile gale a re square a re o ka a re ska re o ka re ge le ya ga botata go lena le ya kae lena awa nna nke re ya anke le ya ga botata go lena borangwana lena ge ba etla batla ka kua gae ke ga bo bona ka kua ga gesu. Okay, well that is why papa ke last born. That is why mara gora gore a kre mroka mo dilong tše jwale ke thoma go kwisha gore wa etate a tšere batswadi ba gage kua ba tliša keno o no be a hlokile tlhahlo ya maleba ya go dia dilo ka tsela ye right mara yena o be a swanetše a ba tšee ka baka la gore gora lapa la gage ke la batswadi ba gage mara gora re o hlokile tlhahlo ya gore o swanetše a idire ka tsela a mohutamang and then go ba le bošaedi ba gore go be le mabitla a mabedi mola e le gore be swetseng ke ba ke le tlhahlo e right ba dia ka mokgo ba tsebang ka gona then lebitla ya no dula e le one ya a ke ba hlahle kua go boloketšweng botate mogolo wago ke mabitla a kgoro a ga magatla ao e no ba dirapeng tša setšhaba gone bana ba bang ba bopapa go kowe aowa ke mokgekolo le mogalabe alright ge re nyaka go tliša badimo re ba thothe re ba batametše mo rena re agileng gona magagešo dirapa ge re di tseba modimo re montšha ka motho re thotha lebitla ka moka go thoma ka marapo a motho re ya go ngwala lengwalo ra ya go patela mmušara ba bitša ba forensic ra ngwala ngwalo la mošate ra nyaka ngaka setšo e tlong go lehlahla gore mo le bereka dilo ga botse ba tšeiwa kua ba re ge ba etla ba gatišwa ka motseng wa bona ge ba fetša ba tšeiwa ba ya go beiwa rapeng tša setšhaba mo e leng gore bana ba tate le bakoko ka moka ba tlo thoma go bolokelwa gona ge o ka tšea mobu wa ya go bea ka gae wa re ke le bea mo ka lebaka la gore ke le batametša gausu o mongwe a tsamaya ya go phasa mola go neng lebitla go boela morago and then mo o tlo o kry-a ile gore ba le go tlo dula modimo o mongwe e leng gore o tlo le tshwenya ene lapa ge re le thotha ke bolela gantši go ya ka gore lapa le le thothang e be e le la mang ke ngwana mošimane wa mafelelo ka gae lapa le la ke la tate o hwetše e le gore tate le yena ke lasbone ya papage o hwetše e le gore papa go tate ke lasbone ya mogalabo re ya go nyaka go tseba gore lapa le bahlami ba lona ke bomang and then bahlami ba lapa le ke bona ba swanetšeng go tla go bega motsola mmago le papago a ba ne right ya gore bona e le ba babedi ba bege motso lena le dutšeng ka gona gobane a ba ne motse ka sega ga borena ke bana ka gare ga motsola batho ba ba ka ba begelang motsola ke ba ga bo papago le ba ga bo mmago papago ge e le gore bona papago be e le o mogolo ka gae o tšwele o ne lefata so se sengwe se se dirang gore le beso
ke sedimo se se hlakahlakanang ka gare ga lapa la bolena ka lebaka la gore medimo yela go tšeiwa kua e ka no ba itšerwe e beilwe ka lapeng le le seng la begiwa go ya ka bona le sa ba tšere gape le ba beile kae le ba beile sekgweng wa ikwešiša so taba e ya lena ya tshepedišo ya sedimo e nyaka tlhahlo and then le gore lapa lela le begiwe le be gabotse o la se bone ka kua gae malome yeah that's why wena o hlakahlakana so lokiša dilo tša gago go ne le badimo ba kgona go tshwenya e se taba re thwasa e le taba gore dilo a di sepele gabotse ka mogae ene ba tsogela wena maatla wa ikwešiša so ya e tshwenye ke tlo le tlhatlha ka yona and then ra e lokiša ba gabotse ke ya leboga aga MCRS a re mankgakganyane nonyane ya baloi na o be o ile kae bošego a ba maloba a go merela leboga ka gore ya lona ne go e salela ga go lapitšeng tše kgolo gona fa go motse community radio nna ke nna morwa motšha maubane ke nna kakapa radio re ya leboga metsotso šile ke meraro go itšwela go ere a ya lesometee a ke tšee sebaka se ke le dumedišeng bana bešo ebile ke le amogeleng semmušo ka gare ga diphapoše kgašo tša rena tša motse community radio gomme ntle le go senya sebaka ke tlo kgopela gore re le dumedišeng titsebišeng pele ka o tee gore kwena mang wa ga mang o tšwa kae jalo ka o tee fela and then re tlo lefa melao ya ka mo diphapošeng kgašo and then ge re fetša moroka o tla letamiša a le amogela semmušo ke moka re tshana ditabeng kgaetšedi yaka a go thome wena mowe o no titsebiša fela gore kwena mang wa ga mang o tšwa kae Thobela ke nna Dimakatso wa Tshilwane ke dula Waterfall e ga Mmakola a re ya leboga kgaetšedi yaka ka fawe Thobela ke nna Maria wa ga Tshilwane ke dula ga Mmakola a re leboga tata go rena Thobela ka mogašong ke nna Molamo wa ga Mothwa Waterfall A a re ya leboga Bafana ga Tshilwane ke dula ga Mmakola kgotso go re ya leboga mma go rena re ya leboga Mamatlakala Tshilwane moroka ke ba ga Tshilwane malome ke Mothwa gomme ba tswa ka kua Waterfall ga Mmakola o ka batamiša mongaka o ba amogele semmušo ke moka re ba fe melao ya kgašo ba tsene ditabeng Thobela ya Thobela le nna ke a letamiša ka leina ke Donald kwa ga Moremi ke ngaka setswa ke tswa kua ga Matlala ra Mošeng le kae ba go tswa ga Mmakola le Waterfall ne le kae ba gešo nna re gona o ke malome ka kapa o tswa ka kua Motete ya ba fe melao ya kgašo malome ka kapa re ya leboga ba gešo ba ga Tshilwane ba ga Mothwa re a le amogela ka gore yalo re kgopela gore difounu di beng silent fawe sa bobedi re kgopela re se ke ra bitša maina a dingaka baporofeta le dikereke mo moyeng ge e ka ba mohlho mongwe ka gare ga mathata a le tshwenyang di le late kry-a le ile ngakeng a e no ba gore raya ngakeng Tsoko le ge e ka ba le ile late kry-a le ile ga Moremi e no ba ngaka Tsoko le yena e tla ba ngaka Moremi ge re tswa ka fa se sengwe gape ba gešo re kgopela gore le se ke la dika seolo le no dulang ditabeng tša lena nnete thui le no bolelang nnete ye e le tlaišitšego ebile e le tlišeng mo pitšeng tše kgolo Moremišo o tla ba theeleditše mathata a lena o tla ba tseba rena mo ke tlo ba thuša jwang re kgopela re dipotšišo di arabiwe go ya ka mokgwa di botšišwago ka gona se sengwe gape re kgopela gore ge go ka fihla lebaka mo e leng gore re swanetše go be le dingangišano gona re tloga re kgopela kudu gore re se ke ra tsenana ka ganong ge o mongwe a sa o ekwa o ka ra a bolele gabotse go ne ye nngwe wa išaetša ga e be gabotse o se kwa mo tsena ka ganong o no emiša letsogo re tlo go šupa ke moka ba go theeletša go swana le wena ge o bo o ba theeleditše sa mafelelo dilo tše di bonang mo ke ka studiong ka mo go ne le di-camera le a di bona di-camera tše ba gešo ke tša go captura nto nngwe le ye nngwe ye e diragalago ka fa e bolelwa mo gore le go sasa le ge ba ka tle ba re Mothwa o boletše ka moketeketa re so e le gore Mothwa ga a bolela jalo bohlatse bo gona jwale
mabaka a mantši a kwagala go kua ntle mabapi le camera tše nna re a tsebe awe a rena re a tsebang lebaka ke le le tee fela la go no re ke tša go captura bohlatse gore go sasa go seke go ba le dipolelo tše e leng gore di tlabe di tletse mo nageng mara di sa tšwe ka mo jwale re a leboga ka go rialo re lebogile kudu kgaetšedi ka ke tlo bapala setopolwana fa ka moraga setopolwana ke kgopela gore o tsene ditabeng o re fe ditaba maikutlo le mebono tše di latelang ke tša motheeletši ga a mantšhwe felo le sealemoya se motse community radio station e ka se rwešwe go iphetolela ka maikutlo a batheeletši aga a re a leboga ngwanešo o ka re fa ditaba tša lena tše di letlišego fa Thobela ka ga ke boletše gore ke nna dimakatso wa ga Tšhilwane ke ngwaletše pitšeng tše kgolo ka ga go sena boroko ka ga ya rena boroko re tla iša ke diphofolo tša bošego go swana le tokološi tšhita dingaka le magotlo dimpya le noga e kgolo ka lapeng ka ga rile re sa dutše room divide ya wa ra makala ka ga e ntwe mmakatšang ke gore metsi a dula ka kamoreng a mangwe re a nwang a na le mau ao a re makatšago ka ga ya go ne mahlatse o thuša ke mang mohlatlole o mongwe a etšee mo o ra ituse se o tla boela ntate ya fase ngwanešo a etšee tobela bagalape ngwanešo ka ga ke tlhalositše gore ke nna mang ntate moremi le ntate ka kapa tobela nna batho ba ke tsamaya le bona ba o ke motswalaka and then ba o ke ngwana motswala and then le ena o ke ngwana motswala o ke ngwana motswala ne tobela nna ke dulile bona batho ba ke dula ka Newstead batho ba ke tswa le bona gole ba tla ka go tlaiša ga bona ba sa dula nageng ya Moteti gone jwale ga ke tlile mo go ra gore ke khutšitše gobane tlaišego ga batho ba inkwešiše bohloko and then ke tlo lamola ntwa ya marumo ka batho ba be ke šwahla le mašego ba sa dula Moteti ke re ke o ba hlola ke fihla kwa ke malwetše ke boa ke nela ke dipula ba garang ba bošego ke tla gae ke tlo thuša batho ba gore ke tle ke bitše ba gae gore ba tle ba thuše batho ba lwetše go fihlelela batho ta kua Moteti ba tla mo ge ba etla mo le gona gwa ba ka mokgwa gwa ba le yona malwetše ao le ditlaišego tša bona ka mo lapeng batho ba tlaišega bohloko ene ebile a ba bone a borkeng a ba tšwele ka ntle gore le batho ba bone ka mokgwa ba tšhabang le batho ka gone ka mokgwa ba tlaišang ka gone kgaetšedi mo ke mmago ba ke mmago o okay nkweše mo go kgaetšedi ya ka mola wa number 2 ngwanešo kgaetšedi mo o re ka kua ga ya gone boroko le tshwenya ke diphoofolo tša go fapana o bolela ka noga ye kgolo ye e leng gona ka kua gae noga ye le e bona ka ditoro goba lekwa ba e bolela goba le e bona ka mahlwana Thobela ke mare ya bolelang gotlhe noga ye re e bona ka mahlo ekwa noga ye ke e dula ka Patkamora noga ye ke kgolo ya mohoko ya merire miso ya mohoko ya merire miso ka maene merire mara mo godimo ne merire ntho ya tshwenya vele ya tshwenya e re dira gore le batho ba ska be ba rata le bana ba ska kwešiša go roa kgalema ka maawa go thoma go tswela ka ntle ba go botsa ka yona noga eke so go thoma gore
o iša ka lapeng a wa go ne motho a go fa ntsebe kgaitsedi ya ka mapele noga ye e dula ka bathroom e dulang ka bathroom le e bona ka mahlwana ka nako engwe le engwe go tsena ka bathroom wa e hwetša o ba le mahlatso gore o e bone go na le ngwane a latelang mo o itse a re ga ya ka kamoreng a re o nyaka dieta ga re claps a e bona fele e tsena go na le a ke no re bat kamora a e so felele go na le nthobe ke ka e ya ka mola fele ngwane le a tšhaba a re ga tlo bolela a kry-a gore maybe keng a re ne nako ya gage fele re maybe o na le maaka mane le ena na re ya ka kamoreng ya koko a e bona ka kamoreng ya koko na ya ka kamoreng ya koko yena a e bona gona ka mbat ka mora okay and then wena o ile wa e bona awa nna ke gale ke 2017 o ile wa e bona ya okay ke imile ngwana bo 3 ne ke rata gore ge ke tshware ke mala a ntshware ka 12 ya bošego ke ya toilet manje ka re ge ke re ke bula mnyako ke ipotse gore ke letaere gana se letaere awa ka e feta e le mo fronteng ka ya toilet ka re ge ke boa awa ke e bona šile ya bofologa ya ka ntlong ye kgolo a bona šifale ke tlo botša koko ke re gape koko ke bone noga koko a re ga mfetola re tlogole go loiša go ne noga moke noga ye o e bonang kgaetšedi ke e jwang noga meriri bana yo ngwana ga e hlaloše gore ke ntsho wena ka 2017 ge o e bona be ile jwang ne le bošego le ka 12 so o bone jwang gore e kerile ka mothoko ngwana wa hlaloša and ngwana ka sa nyako ya ka kwa bat ka mora sa nyaka vele total gore dieta tša go fedile ka mola gore maybe something ya gala ke rato bapala thomas a sa nyaka vele a sa nyaka and then ba re le be le dula moteti le thuthile moteti go thuthile lena go ba go thuthile batswadi ba lena go thuthile rena and then noga ye le itemogela yona mola le dulang ngwana gone jwale go ba le moteti be le e bona le moteti ne le gone e dula ka fasa ga mpeto wa mang anka tsebo kwa koko ka fasa ga mpeto a koko mane na e botse gore ke mbata gana se mbata ke noga ga re wa swara swa kry gore ntho e boleta ya tonya ke ga a itlogela a tšhaba a tlo bitša ba bagolo ka ntle ka fasa ga mpeto wa koko and then koko o be a tseba gore ka mo fasa ga mpeto wa gage go ne no a na sa tsebe ka gore ntho e ne e dula ne go na le monyako go mo mokhone mo e leng bobo ka re ne e dula ka mogare ga motse gore ke ka gara le bota ke ge re tlo thotha re tlotla mo ga mmakola ga lena le tšea nako e ka e go suela ka fase ga mpete aowa go a sueliwa ntho e vele ne ke ne e jampiša maybe dikgwedi e bone ko wena ka fase ga mpete mama ke re ke nyaka mbatho ke re ko hlapa yaanong ke re ke a tshwara yona noga eo ke ke itswa ke tšhaba gape letšatši le ntsa le ka re ke apeile mo stofong ke ile ke seno fehla pitšela ya emelela mo stofong awa mapele ya tekemeliša ya ema e thothomela so pitšama e fetšama ya nkitimiša ka tšhabela ka ntle awa kgaitšedi yaka wa kitimiša ke pitša e o beng wa pele kana mo stofong no ge e tswa ka mogare ga pitša awa no ge e tswa ka motlasampeto e tswa ka motlasampeto nnana ke ipotsa gore ke mbata ke nyaka mbata go hlapa gante ke thatša noga ele ke ke itswa ka montlong ka lebelo ke tšhaba ke re ba montlong go na le noga ko gore ya pitša a e tsamaiša le noga pitša e ne nonnoši ke tiragalo ye nngwe ya go makatša pitša ya emelela godimo ga stofo ya go kitimiša gape ka re ke apeile ka prime stofo ya jelly ke thoma ke re ke a gotetša prime stofo e la no fufa le yona re ya llata ka tšhaba ka wela kwa ya betha ntho ya betha monyako ko kwa lena o kae o tsebile gore letlango mara ge ke bolela lena mosegare o ka re le mmadile gore ko mongwe ba batlang go tla re mmadile napile go berekegile jwa o tša re tla šala le bana okay
ntle le diphoofolo tše le noga ye ya go kera meriri ye go ne le se sengwe se le phazamišang ka kua gae se gona tsena a ke gane nna ke dule gae ke dula motseng ya batho kana o nyetswe a ka nyala just ke nega ke dulišana le yena okay ga e thome re 5 o'clock ya late ke ya gae ko itiša le bona re tšala re ge re dutse soke re tshwere taba tša rena go le monato go sega ra bona mo lebotong nka re go tsamaya phoofolo mara a re e bone re bona ka meriti e ira so mo lebotong nampile ke ge re kgwathane re lebelela kwa ra tswela ka montle wa e bona la se e hwetse phoofolo e a zanga ra e hwetša kelo tše dintšhi tše di diragala mo a di itle ngwanesho a di itle nako ya tsamaya le dimpša go na le mpša e white dam ya sepela e fetša maybe 2 days 3 days se gone ge e boa mo e ba ena le diwasho tše pinki ke ya ka moga e mpša e ke yaka ekwa o ne mpšanya ke na dimpša note mpšanya ke na dimpša o ne dimpša wa tsoma aowa ke ne ba ke di rata jwale ge e ba le diwašwa a o tsebe gore diwašwa tše di tšea kae o kere like maybe dikgomo ge di ya sekgweng e thome ire ka mokgonyana o mongwe ge dikgomo ge di boa ka bo 5 e be ga botse ka thoma ka bulega matlha ka ra e khona mo a ke dule le dimpša ke dula le diphoofolo tša go sehlamatsega wa tseba le boletše tabengwe ya go thuša kudu mabapi le sogana le malemo ka tsena before ke nyaka go lokiša something mo tabeng ya mošimo re ke tsene mo mabeng le nna ke kgopela thušo le nna go ne ntho e mmakaditšeng mo bophelong ke tsena kereke e nngwe nka se tlhalose ka lebitso mara ke ya ditaelo ya baporofeta ka mo gae ile wa hlokofala abutaka o mogolo so gantse ke pheta ditaelo ke yo gala ditaelo ka mo dinokeng ke bona motho o kapa dikgong ka mo sekgweng bjale ke a ipotšiša gore motho o la kapa dikgong ke mang mara motho o la kere ke a mo lebelela o fela šuta so motho la ke tloge ke re ke a molata ke re ke ya go yena motho la ke fihle go yena ge ke ya go yena wa shift motho la ke re ke a molela kgwetše gore ke a butaka mosegare o ile dikgonyeng be ke ile go gala ditaelo yena o be a dirang ka o mmona o ba kapa dikgong o ba ile dikgonyeng kore ke motho a robetšeng nna re tseba robetše re ya go kwa buti mara rona gore ka kua sekgweng e be e le motho a beng a ile kgonyeng ka wena o mmona okay ya le ke a mmona ke re motho ke a buti a ke re ke timela go wena motho la ke fihle go wena wa spela bjalo ke ile ka tšwa ka reng ke ko botšiša ka abuto ke mmonang gore a fa ke yena abutakana ga e fitlha mporofetantsoko mporofeto lampotsa re monna gape motho o mmonang ola o bone motho ka kwa sekgweng a rama dikgong gape motho ola ke abutago ande abutago ba mothebotše o gona abutago a ka kua mabitleng yane taba e ya nja so ile ka e tloga ka e botša sese yaka ka re ke fetšo mmotša ka re e le mmang ka se mmotše ka lebaka la gore mma wa bajo ga ke tlo mmotša ditaba tša mokhuto mma o tlo riela bothata ene gape ke tshwenya ke sola ke gola ke iba monyane ke no bajwa sola ke no bajwa go fitlhelela go nya ke le mogala ba mokang ga ke fola ke reng ke a tshwenyega mo ke dulang gona ke tshwenya ke dithokološi ga ke re khutše mo bophelong baka ga ke rate ke batho ga ke re mebereko ga ke re nyalo ga ke re lata motho a mme go no pala go le gona ka mokgwa ga go lo ke sele mo mmeleng wa ka ke tla išegile bophelo ka moka ke fetša ke re jalo re a leboga malome kgaetšedi aka nke o tlolle taba mošimanyana o le kgaetšedi aka mola ke kolo bolla tabe nngwe ye e leng gore e hloka attention
ngwana a o sa ka wa re tša ra re mmotsiša re re gante why o tsamaya le batho ba senrege mo wena a re phigiša rena a tsamaya le bona go be gore malome o re tshwariša karata ya gage gore mo tshwarele yona mošimanyana o ka re o bone pin a tša karata e la malome a yo ija a reka le di-Heineken awa motho wa tla malome ga re o nyaka karata ro mo nyakela something ko Makuleng karata la ego ga re mmotsiša wa phega o re ke ngwana ga bo a molatelang mantse malome re o kae ngwano re re ngwanola o ko wifi ba lata ngwanola ko wifi bile malome le ene wa tlogo wa ya kua mantse go ba le mosadi wa rekiša molorawa ke bone kgotso na tshwere bokame mantse o ke ore awa nne ke tshwere 40 rand awa malome a tlale ke pelo a ngangerišana le yena a ba kgwetse karata yeo nampile malome a mmotsiša re wena ke ko gore ba re o tsamaya le batho ba so ngwanola a thoma a bolela nnete a re ke tsamaya le bona ga ba mmotsiša gore why o sepela le bona rawa nna ba nretša re ba tlompha 100,000 ba nyako o bolaya oke ka gobane ke pheko e kgolo ba nyako bolaya ofe ka gore wo ke pheko e kgolo ba tlo mo fa 100,000 gore ba fana ba ro mmolaye ka ngwe ba re šomišeng go mmolaya ba bampile o kape ba ro mohlabe ga ke fetša mohlaba moko fetša mo madi a gona ke a gelele ka sekotlele ke a iša ba re ba tlo go fa 100,000 jwale nto e dira o kapia gona e kae o kapa gona ke tšere e ka yona ka e betha mo lebotong ne tshoganyana nto e le a thogega ka e kuka le phisana tša yone ka e lahlela godimo ga masenke why o be o e betha mo leboteng ka baka la gore ba go file yona gore o hlabe ola awa ankere ke thomile ke tsena ka kamoreng ya gage ga ke tsena so vele ke be ke itshwere ka mokgwetša mola a sa patlamile mama ga gena se gona ke tsore ba ile kae ke itshwere ke re ka mohlaba ka kantong gatelelwa ka e lahlela mo fase ke fetše e lahlela mo fase ka tosa kgata gabotse bona ba tšare ba re mo gae ba nyaka mdeni ka moka ba nyaka o tsamaiša ba re go maria ba nyaka hlogo le go maniaka le malome le tate mogolo malome a ka ena ba re ba nyaka entle ke bona ba re ba nyako ba bolaya ka moka phong ga ba fetše ba bolaya so nna be se nna ba mpha 100,000 ka gomola ka re okay ke tla e dira tabeng a mpha 20 rand a fetša mpha 20 rand a re ba re ke Makuleng ko mberekela thokwaneng nyano e ready ha ke tša tšheletela ke ya Makuleng ke ya morekeng Makuleng ba mpha 20 rand la beke ba mpha le change ga ba fetša mpha change ke bušetša tšhelete mola go yena go ya le go ya ke robetše ga ke robetše so ke kwa ka selo se tšwa ka kamoreng ya koko ke a phafoga ke a emelela fetša emelela mo ke bula le mnyako wa ka kamoreng ge ke re nta gona apere all white ga apere all white e kitimela ka dining room ga e fetšong kitimela ka dining room ga ke boela mpetong ga ke dula fase ga ke tšogile ntela ke kwa ka kamoreng ya tate mogolo e black sema tate mogolo ka kwa ga fetša mo
go ya le go ya go ka re ke ya Waterval ge ke ya Waterval ka maoto ko tšekišanyana phone ya nngwe yaka koloinyane nngwe e breakile gausi le nna ene ka mo boutong go be go ragaraga motho mo le gausi le bridging te ba le ba tshwere madi ka sekotlelo ba banya ko ngasha ka madi ano and then ngaka Tsuko ena a nrela re ba re o maniaka a go nne nto e tlo molokelang whatever le ga kaya kaya ba ra go nne nto e tlo molokelang le gona ba re yena o mo romella ka batho nako nngwe ke tswa go tšhomtšaka actually ke ka ma 10 or 11 or 12 ke tlhakana le ena wa kitima a bela nna nto a empo e fish a wa kitima a na tsa mastara ga ke tlile ke re ga ke fitla molampo tsa ba re o kidimisitse ke kolo e šweng ka le nna ka motsa ka re go ne nngwe gape ngwanyana gona ke a mtseba o dula strateng sa gona le gona ke a mtseba ngwanyana o lutša re fela a fetso mpitša ka lebitso a re tla motlonamele ene le gona batho ba gona ba mpitša kgoning ya gae ke kgoning ya gae bona ba mola ba mo kgoning yela bistong ke a botsa rona ke fihlile gae aya ka fihla mola gae ka gomola ka se botse motho go ba le nako nngwe so bantšea ra ya nokeng e le bošego ge re fihla nokeng a tsore batho ba le ba ndirileng ka boa gae ke thapile ba ntlhapisitše ka o ka re ke mbamba dilo tsela tša gona ba ntšhitše ka tšona le madi fena ga fetša mo goya gae ka botša maniaka ka re wa bona mo gae mo ke tekwang ka re ge ke fihla sekolong go nkalwa le ngwana sekolo gomme thiblan ke mhlabe ka thipa o shika ka thipa o phela o swere thipa ke yona e ba mphile yona gore ke bolayola se seaka ba mpotša ba re ga ba ya sa buswa ba re ba o tša taxi ya bona ba e lahlela ka wall preaching bafana dilo tše o di bolelang ka moka ga tšona go fiwa dithipa go išiwa dinokeng ka moka ga tšona ke dilo tše di diragalang o di bona ke kwa o bolela gore ngaka Tsoko ile e boletše ka tsela ye nngwe ke tšhomi ya gago ngaka Tsoko ye goba ke le phelang go yona a se tšhomi yaka o be o ile go diang go yena wena mawo o ntshwere ka 20 rand o dirang 20 rand ba mpile yona o ka re o itšhetše dihlare ke itša ka re fela ke fetša go reka ka yona ba e busha bag ba mpha le change ya dicoin ya lapa le wetse ke mathata mokgekolo o fella di tša dirileng ka noga e beng e dula ka fase ga mpeto wa gage ge re tswa re ya bathong ntle le batho ntle le go ya go batho a kere mokgekolo o tsebile gore ka mo fase ga mpeto wa gage go dula noga e bone ke morwedi le go ke sesiago ke mmane yago ba dirile eng ka noga ye ba e boneng ye e beng e dula ka fase ga mpeto wa mokgekolo awa nna ka mokgwa ke go bolang sa le ba tloga ka kua ba ya ka kwa RDP a ke re ne le platana le RDP alright go ra re ga ba dira selo ka yona
wena o dirileng ka mpia e leng gore ge e sepela e bua e tšhetšu ka diwašo tše pinki a zanke ka ira selo ka gore nexine maatla vele alright and then le dirileng ka noga ela le feleleditšeng le thota ye le reng e be e kutile mmogoko nna dilo tše tša go kera ke di tsebe gabotse se ke ka šaetša maina gona ke nonyako no tseba gore le yona le dirile eng ka yona awa yeo e gona a ra ira selo e gona karo e sa le gona ka gore like yo maybe go etšo o ya bathong ba tla go botsa ra wa nna ra tšhaba mola go botise alright go ra gore noga yela ya kua e gona ye nngwe e gona ka mo and then o le thipa e gona o sa iswere alright o dirileng mane ka pitša e leng gore o ile o apeile wa bona ori nko hlaloso re pitšela gore be e riang taba ya pitšela wa e fetša nko e tle le yona gabotse mmane awa ke re na ke fehlile ke feditše ke loišitše bjanong ka e khurumela pitšela ya tloga mo stofong e thotomela e tla mo gonna e dira so e tla mo gonna ke ge nna ke tšhaba a ke re ba le motho a leng gae a ba re gopolelo bokoko ba theeditše radio go ono re dira so a ba kgone go kwešiša gore so ke buang mo gongwe e nyaka gore e bina e tla mo gonna ke ge ke tšhaba ya itea monyako ka wela kantle pitša e bina e le stofong ya tloga e ya go thiba ke mojako ya wela kwa nambile e nngwe gape a se yona ka 98 a o sa kana ba morumile moteti a ke tsena ba morumileng a rumile ke mmaka gore a yo lata droko tšela tša mapedi tšele bjalo morela o re namela taxi o re awa ke tlo tsamaya ka maoto o kgopela bausi ba banso ba mokhapha mteti a ba fihla mteti ba buile gabotse a nnete ba fihla ga mmakola ka morago ga dirapa tša ga mmakola mola segwemola ba re wa tswelela motho tsoko a mo tsebe a rela bausi ba la re lena welang ka mo wena ye mamong nambile ke gantšha sethunya re wa mothunya a daka kolwa mathomo ya bosithu a re wa idaka ya metha mo nambile ke ge a dula mo until ka 7 or 8 ke ge rena taba e re ikole ka 8 ya late mare ba mothuntše go sa bona a ba motho a ba fihla sepetlele ba motho motho ke mang ka bane mola na fentile a re ena motho a mo tsebe ena a hlokofala ka 98 ka di 21 tša October le no a shebe re kone metoro o bolaile ke motho ke mang na sa tsore motho ke mang alright sesi ke ne nnetaro a o sa tšhogile o šapo buane e ka bua ka mo go wena alright tate malefo mo lekšeše ka ga tše ntse ke di boletše ka gae re tshwenya ke bana ba tshwenya makwakola ke ge mogolo wa bagekolo le bana o batametše ba motshwenya ka ba re bona ba nyaka tšhelete a bona mogolo ke bomang a mathomo kuo o monkwa gae le monyane le ene ba gaboba ba motshwenya ba re bona ba nyaka tšhelete ya bona ya mogolo ba nyako tirakela diaparo and ka mo ka ga ya gona motho a berekang ke ba botša ke re ga le tša tšhelete ya lena ya sasa roro ka eng dišo gape se se mmakatšang ke rile ka nako nngwe ke tsoga ko beela bana metsi a go hlapa a ke tlholela ke bula monyako wane wa ntho nngwe e ka mo pele gaka a mporintiamo ka ta e kga ya wela mofase e be e bonagala o ka re keng nna ke bone it's like ke noga okay ka bea metsi ka ya koko ka na ke sena ya toilet ka mmotša ka re koko ke rela ke re ke bula monyako wa noga wa something mo fase a ke kgone go šea gore ke noga gore ke tšhitane yaka mare nna ka mokgo ke bone ka re ke noga koko ka nampile a tšhoga ga ke re ke laeta ene la ya swa gape se se mmakatšang ke gore
mago ngwano le ena o hlokofetse ka lehu le le makatang yena o no ba jutse o ile o tsamaile a ya toropong ga boa mo a boa a le ka mokgomong ka ro it's like o jile slow poison na go hlola gannyane le gannyane mama ka mbrala re wena mago mama a re go tšea re go še tleliniking or sepetlele a gana a nkere mama ko rone re bana ka moka moreng na le mamaka le ga na re betše ne re moko like na hema ga bohloko the following day ba mtšea ba re wena mago se mama a re go tšea re go še sepetlele or tleliniki a gana koko ka a tšwa a ya go mme mongwe so a mo hira gore a mtše ba moše tleliniki ba mtšea ba moša tleliniki ba mo romela sepetlele ke go hlokofola mo le se sengwe gape se se mmakatšang ka ga ya re robale nto nkuša mohloko ke gore ka ga re a tlaišega and motho a re tlaišang ra mo tseba gore ke mang re re seo ka moka ba mo tseba gore ke mang re kgone go dira re kopane e be mmaka maybe le ngwana ausaka re bolele taba re sentse re ye mothontsoko a ba re kana ra bolela ra dumellana o tlogelela mo tabela e fetoga lefela tšatši le leng sa le go tla ntato mongwe a tlo re ga šetša bjanong o morodi aka o re wa tsogore a kgone o tse rena ya sekolo gore na yo bja metsi a thoma re o tsena ka mo garage o kry-a maswi a tšwa mo fase a yela so a ya sa itela so ko kgoneng kwa a re tsebe re bothata keng bjanong ka botšha a botola a re ntwe e diphetošitše maswi ke ngwana monyana mfano mnyana bolela malume a bolele bafa na se ko se mmakatšang ke gore a uta ka ena gae a ka se tšea gage ya mogolo ka moka ga fetša mo a boa ga patloja ka jarateng ene ye nngwe nna e mmakatšang o tswa diaparo tšaka ge ke mmotse gore ga nna o apara diaparo tšaka o ntshebišetša gompeta gore mo go mo a nromelele ka batho senenneng ke tswa ko mo ditšhoming tšaka ke fitlha gae ke a dula ga ke dula so o re o ba botse bo semamang gore tša bona tša ka fase manje sena ke re tsama o tepoletša ka rena yo bang ka rena ke nna o ke lešang ra thoma tšhomi ya ka fihla mona ka dumediša gabotsana ra duma a tla le ba bang bašimanyana tšhomi ya ka nako lefetšo ehle a tla le ba bang bašimanyana ba babedi ba fihla mo ba bang grupi beime kwa koneng ba fihla kwa ba re o ka yena o ba mrogatša ka fasa se gona ga a fihla mo rena ga re mmotse gore ba go nyaka bosemama a re ba re ba ba tloele yena mare o tša re a butaka ba re wena ba re a ka se mtlogo e le o mothula ka koloi ke ge ke fihla gae ke ba botša kere go sole so feta mo mama ko monyana re ba re ba tlo feta kwa o tlo ba botšiša a ra dira ya ba mo gongwe so batho ba no fihla mo gonna ba nkwatšisa ba nrela ba re bona ba re ba tla nthunya nna ka ba botša mo koneng ka re wa ntse re no topana nna sethunya a se gore ba re ke a setšhaba tšhomi ya ka e fetša tšwela le yena o ba se tshwere a fetša mare re ba late ge re kupuga ra ba hloka kwa phola
mapele mfo chomi ya gago le yona be e swere sethunya be e tshwere tse pedi be e tshwere tse pedi a fetsa mare ba re balate ga re fihla phola ra ba hloka jwale monna e thoma tabe thata bua le bafo and then ge le ya kua wena le chomi ya gago ka gore ba swere tse pedi o ra se stay santse sware ko wena se stay sware ke ena a se stay e be le baby kan ene ena a e robi ke be ko tša yona ga fetša mo yena tshwaresela se se telele seng a e fakile le silent mfo a fa le taba tšo di bolela mo di imela radio mola di kwa taba tša monno e taba tša monno di imela radio a bena maphodisa etle alright jwale ba farokwana wena thipa o riang ka yona goba ke yona nto ya gore o tla iša ke batho ba go tshepiša mahu ba go tshepiša tše ka moka ana ile ka re bele before ke tlo tsamaya gae mo ke gona mo mtsi ya mola ka kwa re fetša mola re tlo thuma ra dula gona go kile ga ba le koloi koloi yela ke fihlile mtsi meraka ke be ke a tsore ba ba ndirile yona saloon koloi yela makula ya mpha tšhelete ba re ke seke ka lebelela morago ke je fase tšhelete ba re ke yang a ba mpotša ga ke fihla gae ke gotša tšhelete ne le madi nna ka rena ke rata tšhelete tshwara ka o phumula madi a o sa tsebeng gore ke a mang ka lešhele ka phumula ka eshopong ka yo reka ke ja di-biscuit nna o ja di-biscuit ka tšhelete o sa tsere gore yagetšeng ka yona go tswelela tše dingwe batho dingaka tše pedi da ema ba bona malamtsi kwa mnyakong ola wa ka boxer ka mo a tsore di be di tshwereng for yona di apere di-mask ba hlometse fela ba re ke tsene ka kua ke kgone o maidiša masecurity ba re ke tsene ke lome apole ke tšhabe ankere ba o lena ka nna ga ke fetše o tsena mola ke loma apole di banana ba re bankitimiša ba tsene ba tosa bomonyane ngwe so ga ba fetše e latlhelego ka mošopong go a tšhintšha go ba go pinki batho ke ga ba etswa ba tšhaba go tšhabe na ka ja fase mfo wena taba tše tša gago tše ke tše kgolo di tlo re bakela molao le kgole le tšwa o re mose so wena o bile gona tabeng ya gore ka kua boxa go be le mathata goba wena bo o sa ba tsebe batho bao ba no go rela gore lo maapola o tšhabe wena o ba tsebe wena ke motse bafo taba tša gago ke tše kgolo nke re di tlogele gannyane nke re ye go tšetša ka mogae malome ka kapa taba tša monno di imela radio ka lebaka la gore di tlatla di bea radio bothateng mara ke ditaba di a kwala monna gešo re tla di bolelela ka mola goba o bona wa malome awa ke bona ka mokgoba no a re di išeng ka kua goba ke tsebe ke seke ka tšea sephetho ke nnoši e kwagala gabotse malome wena mo bophelong ba ga o dula ka gageno gore ka gagago ke dula kore a se ka gaka gore ile wa regala ntho nngwe ya gore go ne le tatemogolo a ka ba dula plekeng ba re ke mokgwaneng tatemogolo ba dula na noši ba dula lengwane mo monyane so jwale wa ba le gore mogala bo ka rula mola mokgwaneng a na noši ene ko sethogong kwa ene a gona motho o le gore a ka thusana le ena mola ratisetsa gore mogala bo re motloše ko re magele stene mo nageng ya borena so mogala bo le ra boleiša le ena a dumela ge a dumela no ebile tšang tšhelete še stene se se reke ke nna ra tsamaya ra reka stene seo tloa mo ra mohlagolela ge re fetše mohlagolela kampela ra magela mokhukhu ga re feditše magela mokhukhu mogala bola ke ya ke molata ke re bjale re feditše mogala botla re go tšee mogala bola re aowa nna motsobe ke agela wena nna ke tlo tla ge ke ile le godimo ke tlo go etela o jwale ke ka mo o dulang ka gona ke ka mo ke dulang ka gona o dula le mang ke dula ke noši kana gore ge o re o kgwetša mosadi wa apara e ba di-peace job o nyaka gore ntate moremi a go thuše mo tabeng ya mebereko e a tsoga
a gona mmereko kore ke phela ka malwetse fela go tloga ba no gola ntse ke bajwa ba no kry-a ntse ke bajwa bele ke tlaishega ga gone nto e sa lokeng a re tope batheeletši ba babedi kapa ba bararo 013110046 ke nomoro a ya mogala ya ka mo diphapošeng kgašo ngwanešo o ka letša mogala ke moka wa fa maikutlo a gago mabapi le ditaba tše di boletšego mo go boletšwe ditaba tše dintšhi malwetše diphoofolo noga dithunya dilo tše ka moka ga tšona bjale o ka letša mogala ngwanešo go 0131100406013 11004007 ke moka re kgone go bona gore maikutlo a gago mohlho mongwe maele le tše dingwe re ka bona ba thušegile mohlho mongwe nkore ke bona ka mo moroka alright marathi ke nagana re ke tšaka kua go ba le ba mathomo okay no a gone molato ka kapa nkore re kwa ka mo Thobelang, Tate Moremi. Le ntate ka kapa. Thokozane. Le boya le matlhasela sieng se kopane. Nka ntla ka mo Almasdrift C. Gafulwa UK. Ntate ka kapa a re lebelle mogala bowe bothata ba gae mafofonyana. Ba mo kenye mafofonyana ha o mo thusa cheke mafofonyana mo yena. Cheke mafofonyana mo yena mafofonyana cheke mafofonyana mo yena mo ntate malome go malome o cheke mafofonyana ene sisi ka mo lapeng la bo sisi o na le sepoko sesi o ra roba le ko mabitleng o tsere ke sepoko sa motsisa sa uwe o betse ke sa uwe sesi na le sepoko go na sepoko kwa ha bo sesi ko go na le sepoko re a leboga o sweretsela tša mathomong emsereso mo moyeng dumela thobela magampa ke a go amogela magampa monna ifu thipa ya phela ke re dira dilo tse ka moka ka mo thipa ye o ka re ngwana ntate Moremi da sura a ba dira ka tsilo a sa tshwara thipilo a kere gore o ile ge e fetša go thogega a e lahlela ka mo godimo ga ntlo go ra re ka godimo ga masenke e kana ba yona le ka godimo ga masenke mara e leng yona ya bele ka montlo e kwa e kana ba ile ka mogo se ne se ka mo ke sona sepela le bona ka moka ga bona ka montlo ka mo o ka re ba ka dira go ba le ba ikhumana o ya yona costa dilo tse ka moka ka fa re a leboga magampa emsereso mo moyeng dumela mayoki ntumedišetše mayoki dumedišetše le go ba leng ka mo o malefo wata e ke theleditše polelo ya wa thipo o ka re o na le bothata ya tlhaloganyo ya no ngwana ngwana o na le bothata ya tlhaloganyo elene ha ka se kry-e thušo ga botsana o tlo fetša setšhaba ebile ngwana o ngwano wa thipa wa thipa ebile a filweng tšhelete a ke re gore thipa ela o ikhumane ka lebaka la ge e le gore o ile ba mo roma makuleng sorry a ke seke ka bolela ka mokgwa ba ile ba mo roma shopong ya ma-India so a fitlha kwa ebile tšhelete ela ya boa ebile e boa le change is it possible ga o kgone and then gape le ye a e filweng kore o ka mo theeletša gabotse o berekile ka tsela e leng gore ntho engwe le engwe ga e bona o bona mohlobo ona o a go bolelang a ke re wa kwa gore
o re ba mo file e nngwe e na le madi ebile o filwe ke bona batho bao jale o no kwiša re tlhaloso ye ya gae ka moka go itheeleditše o affected mo tlhaloganyong le ra re didonta ke nakwa ka polelo and then re na kgopela Mayogi thuša family eo e na le mathata ka moka and then ke re mo go moroka ke re ke kwele gape le a bolela taba ya gore ke tlo bereka fela go na le tse dingwe tse e leng gore o re wa di bereka di bua mo wena modimo le manyelo e ke ba bagolo ba o kgethile ba o fa bongaka bo o tseba re bona ba tlo protecta thuša batho ke re lebogile Amayoki metsotso e ya šupa fela go ikela go ere ya lesomete o ka bolela le bona moroka ka metsotso e šetšego leboge malome ka kapa Mayoki a ke leboge ba ka moka ba kgonneng go letša le go romela re a ba leboga ba gešo le gare ga mathata magolo le tlile go rena le tlilo llela go rena kere re tlo bona re bereka bang ba fana sa tsena sekolo ke kgopela Maeko ye mo go moshimane o dira grade ma grade 8 wa tsena ga botse sekolo a go nento e go distepang e gona alright wa kgona gore ga o le ko sekolong o hlomphe ba ba go rutago ba rutiši ba gago a o ba hlomphe kere ke nagana gore taba ya ngwana o khine a re tšeeng jwale ka taba re se ke ra itšea gannyane a kere bosenyi bo gona o a bo bolela gone taba tše dingwe re ka se di bolele mo moyeng molao ga o re dumelele rena tše dingwe di ne department tša gona mo ba swanetšeng ba bolele taba tše so rena re tsena tše tša malapa go tlaišega ka gae fela tše di nyakang molao ka gare di tla ba le ba ileng gore ba swanetše ba bolele ka tšona seo ke sa re gore re ka se mothuši ngwanoki ge re ka se mothuši ke ema le ba ba reng setšhaba se tlo go bala ene ke ema le mantšwa gore batho ba gabo ba phela ka fase ga kotsi ka lebaka la gage so ge a dumetše go thušiwa so a re mothušeng ene ngwano ke gore a loke le swanetše le mochifte gae a tloge kgausi le bophelo bo a bophelang wa kwešiša so re tla leka go nyaka di-social worker re bone gore di ka re thuša buang gore a feleletša thušega e ba gabotse so nna ke tla leka go tsentšha seatla mo nka kgonang gona mara wa kwa gore dilo tša di dirileng ke dilo tše kgolo ene tše e leng gore a di botse ntwa mathomo go wa mogela tšhelete e ne le madi a o tse gore madi e ke kgobalo e jwang wa ikwešiša malome le na le mathata ka gae o na le ditlaišego go na le malwetši go na le diphoofolo tše dintšhi dilo tše dintšhi di tlhola ko re bona dilo ka gare ga lapa mara ge re fetša go di bona re a di tlogela ebile re boe re dule le tšona ba boletše ka noga ke botšišitšo re kae ba re sa le gona ka gae ba bolela ka taba ya mpša ka re kae ba re sa le gona ka gae ngwano ke sure le thipa a e lahlela ka godimo ga masenke ke sure go ne ya sepelang ka yone bophelo ba bo phelang bo bontšha bokotsi mo e leng gore yena o gapeletša gore a phela a titšhireletša mo gongwe le mo gongwe mo a sepelang gona ene sekolo go tlo ba boima gore a se tsene ka lebaka la bophelo bo a leng ka gare ga bona bankwešiša so ke ne nneta gore bophelo ba ngwano ga botse re tlo bo kry-a ge re ka ya sekolong gore o phela jwang ka lebaka la gore ge re thuša ngwano re thuša le bona ba sekolong ge re thuša ngwano re thuša le lena ba ka gae so go kwiša bohloko bafo o tsamaya ka thipa ye a ko go kwe o tsamaya ka yona e kae gone jwane mpontšhe yona o e beile kae gae ka fasa msamelo wa ka alright ke ne nneta gore maubane taba tša ngwanoki re tla bona gore ka di bereka jwa ngwano sa ntse a kry-e thušo
ya ngwana o santse a kry-e thuso a gone gore re ka motlogela le soke ya so re tla monyakela thuso re boneng gore re ka dira jwang se ke di kwele dillo tša lena kere tša lapa la bolena kere noga ge e le ya batho re thea ka ditaelo ka morago ga matšatši ya bonala and then re ka se dule le sera ka gae swanetše se tloge dilo tše tša go fofiša dipitša mama a reng dipitša di a bina ke re di bona ke lena re swantše re boneng gore re ka le thuša jwang and then ke nagana re tšentšhi re tlo di bolela ka mola taba lena ke šoro ke nagana gore re tlo fetša re ya meropeng re ya go kwešiša gore gabotse taba tše di tšwa kae ka gore re ka se le ntho e re sa tsebeng gore e tšwa kae e hlamilwe jwang re ka se wine so gore re wine ko gore santse re o nyakišiša dilo tša rena re bone gore bothata bo bogolo bo tšwa kae fela go ne tše dingwe re ka se kgone go di bolelela phatlalatša tše dingwe di tlo nyaka re di nyaka ka sephiri la ekwešiša kere so nna ke leboga kudu malome ka kapa ke leboga batheeletši ke leboga babogedi go sa magagešo ke tlo ba le maeto ga ke tlo ba gona nne gone mo ke tlo yang gona go ba tlo tlang ka mola gae ge ba etla ba tlo hwetša lekganyane ga ke tlo ba gona go sasa ke tlo ba le maeto malome ka kapa ka go rialo ke a leboga balli ba ga borena a re lebogile motheeletši